Zingsang khuavak pha sua khat veng kha ki Topa minthang ta hen. Halleluiah. Tuna a biakinn siangtho sungah zong hong kha kik zel, eite hong kimusak kik zel i Topa minthang ta hen. I lungdam mahmah hi. Bible study i lut ma-in ah Topa tungah lungdam kohna nei dih hi hang. Tuni pen 2020 ai dingin ah a tawp ni, Nipi ni hi mawk aite mate. I lungdam koh dingte pulak ziahziah dih hi hang. Amen. I mimal ah, i innkuan sungah, i pawlpi sungah i lungdam koh dingte ngaihsun in ah pulak khawm in ah i Topa tungah i lungdamna zahzah lungdam ko khawm dih hi hang. Amen. I sia siamahte ding zong lungdam kohpih ni, upa makaite, nupite, khangnote, i musician-te, hi zongin ah i worship team, Asia kipan PowerPoint-te, media-te thupha pia in ah amaute hangin ah lungdam ko khawm dih hi hang. I mission sia siamahte ding zong lungdam ko khawm dih hi hang ci i vekpi in ah i omna tek panin ah ding khawm in ah mate khatvei thungetna nei khawm ni. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tu zingsang in ah khatvei na tate nong kaikhawm kik a, o Topa, biakinn ah hong zuan zo nai lo Topa, inn panin ah Topa, online panin ah hong en na ta mimal kim, kom omna uh ah Topa nangma ompihna, nangma kepna, nangma i lamlahna teng kimusak na hih man ka lung uh dam hi. Pa Pasian aw, na minthang ta hen. Na vangliatnate Topa na tate tungah kilak ta in. Topa nong kepzia, nong huaiziate, nong itnate Topa, ni khat khit ni khat na zingsang khuavak pha sungah Topa hong telsak inla Topa hong musak ngiat ta in. O damna hong pia Topa nangma tungah lungdam ung. Topa na hoihnate hangin ka lung a dam hi. Topa damna nong pia, ka innkuan sungah nopna nong pia, cidamnate nong pia, nek ding, dawn ding, silh ding, ten dingte nong piak man ka lung a dam hi. Na min siangtho kong phat uh hi Topa, na vanglian ta hen, na minthang semsem ta hen. Pa Pasian ka lung a dam hi Topa. O ka pawlpi sungah Topa tuni ciang dong Topa, sia siamahte damna nong piaksak a, nisimin a nek ding dawn dingte nong sik a, o Topa khasumte pongman nong sangsak a, na hehpihnate nong tangsak a Topa, nangma ompihnate ngahsak den na men ka lung a dam hi. Pa Pasian aw, na tapa Sia Lian Bawi te innkuan sungah Topa na hoihnate, nang ompihnate hong kilangsak in. Sia Haute innkuan sungah Topa nangma ompihna hong kilangsak in. Sia David te innkuan sungah nang ompihna, na makaihnate, nangma sathau nilhnate hong kilangsak ta in. Pa Pasian aw, biakinn hong kepsak, biakinn hong puahsak Pa Lemte innkuan sungah Topa nangma dopnopna, daihnate om ngiat ta hen. Nangma hehpihna Topa, nangma vakna, nangma kepnate ngah ngiat ta hen. Topa mawtaw teng hawlsak, o biakinn a kisam bangbang Topa nangman hong puahsak, hong bawlsak Pa Paute innkuan in thupha ngah ta hen. Nangman thupha hong piaksak in, nangman hong kepsak in Topa, nangma ompihna, nangma vaknate, nangman na tate innkuan sungah Topa ngahsak ngiat ta in. Pa Pasian aw, tua bek tham lo pawlpi sungah 2020 Topa, kum kipat panin ah kum bei Nipi ni tawp ni dongin ah Topa tuni ciang dong nong tonpihnate hang ka lung a dam hi. Ka pawlpi sungah Topa nong piak upa makaite hangin ka lung a dam hi. Topa na tapa, ka upa uh Topa Sia Pia hangin ka lung a dam hi. Pa Kham Pu te innkuan hangin ka lung a dam hi Topa. Upa Suan Mang te innkuan hangin ka lung a dam hi Topa. Upa Pa Tuang te hangin ka lung a dam hi Topa. Upa Pa Mung te, Pa Khai te, Pa Thang Khen te, Pa Mang te, o Topa, Upa Kam Khen te hangin ka lung a dam hi. Ka pawlpi sungah Topa, ka kisap bangbang uh ah Topa hong huh hong panpihna, ka pawlpi mite ding Topa a sepkhiatna, Topa a bawlna, Topa na tate in Topa amau hun mahmah, thatang mahmah a kipiakkhiatnate hang ka lung a dam hi. Na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa ZCA pawlpi sungah nu banga ka neih uh nupi makaite thupha ngah ta hen. Nu Mang Ngek ahi zong Topa, Nu Khawl Lian Topa, Siamah Hau Cing ahi zong Topa, Nu It Lun, Nu Nuam Bawite, Nu Mawite in thupha ngah ta hen. Topa nute adingin ah Topa thupha hong hisak ngiat ta in. Na tate tungah nangma ompihna, nangma kepna, nangma thupha namkimte tawh Topa hong tuamsak ngiat ta in. Khatvei pawlpi mite ading thu ngetsak lai ding, i pawlpi sungah makaite ading thu ngetsak ding, i pawlpi sungah panmun neite ading thu ngetsak lai ding hi hang. Khangnote ading khatvei thu ngetsak lai ding hi hang. Topa lungdam ung. Ka pawlpi sungah khangno makai Topa nong piak man ka lung uh a dam hi. Na tapa Topa Pau Thawn ahi zong Topa Khawm Lian, Topa Thawm Tuangte, Tuangnote, Muangite, Zinni Dimte hangin ka lung a dam hi. Topa, ka khangno makaite thupha hong piaksak in. Khangnote a tampipi a huai zo ngiat Topa na tate hisak in. Nangma ompihna, nangma makaihnate ngahsak ta in. Topa, ngaihsutna hoih, idea hoih nono Topa, na tate ngaihsutna Topa hong piaksak inla Topa, ka khangnopite tampipi tungah Topa thupha bawl zo, a huai zo ngiat Topa makai hoihte hisak ngiat ta in. Ka mediate uh nangman thupha hong piaksak in. PowerPoint letsakte thupha hong piaksak in Topa. Nangman Topa na tapa En Khai zong, Huai Tawng zong, Siam Lian zong nangman thupha hong piaksak in. Media lamah Topa citak taka Topa thupha hong piaksak a Topa, nong kepsakna, nong zatsaknate hangin ka lung a dam hi. Ka musician ten Jesu min thupha ngah ta hen. Pa Tungpi zong Topa, Pa Mangno hi zongin ah Topa, Siamte, Paupute, Zahpiangte, Sangpite, nangman Topa na tapa Mangtawngte, Khaiboihte in thupha ngah ta hen. Topa nangmah tawh kizopna a nuam mahmah, a nel mahmah music teng tumsak ahih man ka lung uh a dam hi. Jesu min thupha ngah ta hen. Topa Sunday school siama hong sepsak Topa na tanu Siama Cingnu, Siama Muangite, Siama Hoihnute in thupha ngah ta hen. Naupangte kepna pattahna Topa nangman itna le Topa deihsakna tawh a pantah a hilh Topa na tanute hong hisak ngiat ta in. Ngaihsutna hoih, ngimna hoihte Topa hong piaksak ngiat ta in. Nangman Topa ka worship team te thupha hong piaksak in. Ka worship makaite uh backup te thupha ngah ta hen. Nangma ompihna, nangma makaihna, nangma sathau nilhnate ngah ta hen. Nangmah le Topa mipite kizomsak Topa ka makaite uh hong hisak ngiat ta in. Ka mission sia siamahte zong hih mun pan ka phawk uh hi. Nangman Topa Sia Khen ahi zong, Sia Thawng ahi zongin ah Topa, Sia Zem Pau Pu ahi zong, Sia Piangte, Sia Suante, aw Topa Sia Mangsante, Sia Muante, Sia Pial Tuangte, Sia Thangnote, Sia Genpute, Sia Mungpite, Siamah Luante, Siamah Mante, Sia Thangpite, Topa Kombai Mission ah Topa Siamah Nuambawite ka phawk uh hi. Nangman Topa amau i sepsepna, a kuankuanna uh ah Topa nangma nasepna kimu ngiat ta hen. Nangma ompihnate ngah ngiat ta hen. Topa a kammalte un ah Topa mite adingin Topa nuntakna kammalte hong hisak ngiat ta in. A nuntakna mahmah uh ah zong Topa adingin ah Topa nangma lim, Topa nangma hoihna, nangma mel a kilatna nuntaknate hong hisak ngiat ta in. Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa ka pawlpi sungah nupi naupaite zong ka phawk uh hi. A sunga paina uh in thupha ngah ta hen. Topa lungnuam khamuang takah Topa a nuntak nading le Topa a nuam pen a hoih pen zato in siavuan siamahte tawh kituak in ah Topa nausuah nuam takah a suah theih nading na tanute thupha hong piaksak in. A kisam sum le paite thupha hong piaksak in Topa. Nangman Topa kitangsam Topa lungnopna tawldamna nangman na tate tungah hong guatsak ta in. Tulaitakin a thong sungah om ka pawlpi mite, Malaysia panin ahi zongin ah Topa mun tuamtuam a omte, Topa ka mipihte uh nangman a omna mun thong ciat ah Topa nangman na ompih in. Peter-te Topa, Paulu-te, Silas-te na ompih bangin ah thong sungah a lungsim a khau suakta ngiat ta hen. Nangma sungah nopsa ngiat ta hen. Nangma ompihna ngah ngiat ta hen. Topa thongcingte, thongbute, aw thongkiatpihte maiphate ngah henla, aw Topa Joseph-te bangin ah Topa thong sungah Topa makai dinmun dongah Topa nangman na tate thupha hong piaksak in. Topa a nek a dawnte tawh na kilemsak in Topa. A gilvah in ah Topa a nong vaksak ta in. Nangma ompihna damnate ngahsak ta in. A manlang thei pen amaute ading thongkongte kihong in ah Topa suahtakna a ngah nading Topa hih mun panin ah thu kong ngetsak uh hi. Topa dam lo a om Topa na tate hih mun pan ka phawk uh hi. A diakin ah Topa Pa Paute hi zongin ah Topa Nu Luante hih mun pan ka phawk uh hi. Nangman Topa damna hong piaksak ta in. Thahatna thakte hong piaksak ta in. Aw Topa ka phawk khak loh Topa a tuamtuam Topa na tate, aw lungsim natna, aw kha damlohna, pumpi taksa damlohnate panin ah Topa damna hong piaksak in. Na tapa Mangpu mahmah zong Topa a natna satna khempeuh Jesu min tawh tuisuak ngiat ta hen. Nangma liamma hangin a damna ngah ngiat ta hen. Nangma ompihna ngah ngiat ta hen. Tuni nang pai zo lo damlohna hangin nang pai zo lo na taten hih mun panin a damna ka pulak uh hi. Nangma liamna hangin ka damna uh hi ngiat ta hi Topa. Nangman Topa na tate tungah na hoihna hong lak inla, nangma liamma khut tawh na tate hong lawngdam ta in. Topa lungdam ung, tua bek tham lo hi. Ka pawlpi sungah Topa ka cell group tuamtuamte Jesu min tawh hih mun pan ka phawk uh hi. Jesu min thupha ka pia uh hi. Ka cell leader-te, ka makaite in thupha ngah ta hen. Ka cell sungah nopna daihna om ta hen. Aw Topa gilvahnate om ta hen. Damnate om ta hen. Lungnop tawldamnate om ta hen. Suahtaknate om ngiat ta hen. Topa na tate tungah Topa makaih siamna, aw Topa pawlhuai siamnate Topa nang guatsak ngiat ta in. Nangma ompihnate ngahsak ta in. Topa lungdam ung. Tua bek tham loin ah tu sun a ka neih ding uh Topa biakpiaknate ah nangmah nong makaih inla nangmah nong tonpih ta in. A lamdang nangma nasepna, a lamdang nangma tonpihnate ngahsak ngiat ta in. Hong pai ding Topa ka pawlpi mite, lamkal pan ah Topa buaina nawngkaina, palik galkapte a kipan, damiahte a kipan, tuahsiat theihna panin ah Topa na tate hong dal inla nangmah nong kem ta in. Inn panin ah hong en ding online pan Topa na tate, buaina nawngkaina huih lak khaninte kiang pan Topa na tate hong dalsak in. Nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Ko teng nawngkaisak thei, ka lungsim hong buaisak thei, hong patausak thei khanin nasepna khempeuh pan na tate hong dal inla nangma ompihna ngahsak ngiat ta in. Ka pulak ding uh, ka zak ding uh na kammal ding tungtawnin ah Topa na tate hong hopih in. Nangman hong lawng in Topa, ka kisap thu hong pulak ngiat ta in. Nangma hoihnate hong zasak in, nangma ompihnate ngahsak in, nangma sathau nilhnate ngahsak in Topa. Kum khat sung tawntung nong tonpihnate hang ka lung a dam hi. Nipi kal tawpna hong zangsak na hih man ka nuam uh hi Topa. Tuni-in ah Topa, nangma tungah ka lungdamnate uh kong pulak uh hi. Nangman Topa ka pawlpi uh, nangman Topa nong tonpihna, nong pangkaihnate hang ka lung a dam hi. Ka pawlpi mite tungah hangin ka lung a dam hi. Nangman thupha hong piaksak in. Om omna munah, a sepna, a bawlna munah Topa, nangma hoihna kilang ngiat ta hen. Nangma ompihna kilang ngiat ta hen. Joseph bangin ah nasep a zo mi, Topa na tate, ka pawlpi mite hong hisak ngiat ta in. A sep a bawlna uh ah citak henla, maipha ngah henla. Aw Topa, a pu, a boss-te, manager-te, a supervisor-te maiphate ngah henla. Aw khasumte khangin ah Topa, a za promotion-te a khang ngiat dingin Topa na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Na tate hong zatsak ngiat ta in. Topa a lawm a gualte adingin limpha hong hisak ngiat ta in. Nangma ompihnate ngahsak ngiat ta in. Kote piak theih loh Topa, kha thuphate, aw Topa lungsimte, aw Topa taksa pumpi cidamnate na tate tungah hong guatsak inla, nangma ompihna nisimin ah Topa hong kilangsak in. Nangma tonpihnate hong ngahsak den ta in. Na tate Jesu min tawh hih mun pan thupha ka pia uh hi. Pa Pasian aw, ka nuam uh hi. Ka neih lai Bible study-te, Topa worship-te, Pasian min tawh Topa hanthot nadingte ah Topa, nangman hong makaih inla nangma Kha Siangtho, nangma sathau nilhna, nangma hopihna ngahsak in ci-in ka neih lai ka hun vai khempeuh nangma khut kawk mun sung kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. Nuam hang ei, vekpi in ah tu kik ni. In ah Bible study dingin ah Isaiah a lian 50. Isaiah a lian 50 lemkhawm ni leh. Isaiah a lian 50, a neu 4 panin ah 11 ciang a kituak tak le damtakin a simkhawm ding hi hang. Isaiah a lian 50. Kei Lai Siangtho dang a zangte laimai 834 a om ei. Khai le i muh kim le simkhawm ni. Khat, nih, thum. Pasian nasempa thumaanna. A lunggim mite ka thahatsak theih nadingin Topa Pasian in ka gen ding thu hong hilh khin hi. Ama hong hilhnate a ngai dingin zingsang simin lawpna hong guan hi. Topa Pasian in thutheihtelna hong guan hi. Amah ka lehdo kei a, zong ka nungngat kei hi. Hong satte ka nung ka dawh a, ka khamul in a hong kai mite ka paang ka dawh hi. Maizumna le cilphihna panin ka maitang ka hei kei hi. Topa Pasian in kei hong huh hi. Tua ahih ciangin cih nading thei loin ka om kei hi. Tua ahih manin ka thuak tentan a hong maizumsak lo ding hi, ci-in ka thei hi. Ka thumaanna kilangsak Pasian a nai-ah hong om hi. Keima langkhatah kua hong pang zo ding ahi hiam? Thukhen zumah kikhen nung, thukhen zumah kua in hong khen nuam ahi hiam? Kei hong langpang dingin hong kuan ta hen. Topa Pasian in kei hong huh hi. Kua in kei mawh hi ci-in gen thei ding ahi hiam? Amaute khempeuh puan bangin patkhia ding uh a, nget in amaute netum ding hi. Topa kihta a, a nasempa thu a mangte khempeuh khuamial sungah na pai hangun Topa muang unla, Pasian suanin nei un. Midang suksiat ding a sawm mite aw, note vaihawmsiatna mah in note hong susia ding hi. Topa khut tung panin gimna thuakin na lumsuk ding uh hi. I simkhiat Pasian kammal mimal kim Topan hopih ngiat ta hen. A diakin ah hih Isaiah 50na sung pen Jesu etsakna hi in ah, tu zingsangin ah zong Topan eite Jesu in mite a it bangin ah, amen, Pasian in eite hong sawlnop bangin ah, i nuntakna sungah Topa deihna banga Jesu in mite it ahih man Topan eite in midangte Jesu it banga itna i neih zawh ding. Amen. Deihsakna i neih zawh ding. Tuni-in ah Bible study tungtawnin ah tawmno khat enkhawm ding hi hang. Thukhatna, a neu 4na i ette bang kimu hiam cih leh, Topa Pasian in eite hong hilh ci hi. Halleluiah. Ama kammal a tel dingin ah Topa Pasian in tu zingsang nang zong na lungsim kongkhak teng honsak hen la hong hilh ngiat ta hen. Halleluiah. I kisap penpen i nuntakna sungah theih ding, tel ding ahi hi. Naupangte khat zong a pil theih nading, laitan sang a tun theih nadingin a sim laite a tel ding uh kisam hi. A theih ding uh kisam hi. Tua a theih nadingin ah sia siamahte in hilh kul hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah Pasian a mite a bawl a piangsak i hih manin ah, tua a bawl a piangsak pa i hilh ding, amen, theihsak ding a kisam mite i hi hi. Halleluiah. Leitung news te khawng, leitung thugingte khawng i hilh dingte hi lo hi hang. Pasian kammal hilh dingte hi hi. Halleluiah. Manglai sungah ka thangah mahmah bang ci hiam cih leh, a Manglai sungah hilh ci lo-in ah train ci ngiat hi. Amen. Sinsak ngiat ci hi i Topa. Halleluiah. Thukhatna Topan bang dan a hong hilh in ah hong sinsak hiam cih leh, lunggim mite a thahatsak dingin ah eite hong hilh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Mi a gimsak ding ci lo hi. Mi a simmawh ding, mi a gen siasia ding a hong hilh ci lo hi. A lunggim mite, a lungsim tawl mite, lametna bei mite thathak a guan ding Topan eite a thapia thei ding hong hilh hi. Halleluiah. Thu-um mite i nuntakna sungah Topan tua dingah hong deih ahi hi. Halleluiah. Jesu in bang ci hiam cih leh, Mate lian 11, a neu 28na sungah, van gik puak kisa in ah na lungsim uh a gim leh ka kiangah hong pai un ci hi. Halleluiah. Keiman lungsim tawldamna kong pia ding hi ci hi. Lungsim gimna, lungkham semsemna ci lo hi. Halleluiah. I Topan tua dingah eite hong hilh, hong train nuam ahi hi. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Bang tha ngah lai ka hiam cih leh, zingsang simin ah lawpna hong guan hi ci hi. Halleluiah. I Topa phat ding, i Topa hangin a lungdam theih ding, mi khat thapiak sawn theih ding cih khawng a baih het lo ahi hi. Ei mahmah zong tha kipia zo lo khat veivei teh, i tha nem kei, khat vei teh i heh bang suak thei mate. Ahi hang tua dan dinmun panin ah ei mahmah tha kipia thei a, mite nangawn a hawm sawn thei, tha a pia thei, a tawldamsak thei, tua bang hihna dingin ah i Topan zingsang simin ah ama nuntak zia, amen, ama hoihna ziate hong hilh ding ci hi. Halleluiah. Hong sinsak ding ci ngiat hi. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Topan hong hilh hong sinsak ci khin ahih man ute naute, a za a ngai bek hi lo a i sin pah ding ahi hi. Halleluiah. Maitai zo lo khat na muh leh maitai nading na gen ding. Amen. Mi khat na muh leh a hoihna zonga na pulak theih ding thupi ahi hi. Halleluiah. Bangmah piak ding zong kisam masa lo hi. Neih ding zong kisam masa lo hi. Na sunga om Topa hong piak tua kammalte, awte tawh mi khat letsong kipia thei hi. Halleluiah. Hih a kimu thei, a kitawi thei vannate pen beipah thei a, zong mang thei a, ahi hang na sung pana hong pai, Topa kiang pana na ngah tuak lungdamna, thapiak theihna kammalte ahih leh mite a dingin ah nuntakna piang thei hi. Halleluiah. Lamet bei mite a dingin lametna thak Topa in hong guan thei hi. Tua dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna, tang 5-na bang ci hiam cih leh, Topa Pasian in thutheihtelna hong guan hi ci hi. Neu 5-na, bang hang thutel theihna Topa in ei tungah hong guan ding kisam sa hiam cih leh, khat veivei teh ei hong bawlpa, Paunak a lian 1 a neu 7, Paunak a lian 9 a neu 10-na sungah bang gen hiam cih leh, Topa zahtakna, Manglai sungah the fears of the Lord ci mah leh, Topa lau theihna, kihtak theihna in pen pilna hi ci hi. Halleluiah. Hih munah zong Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, thutel theihna Topa in ei hong guan hi ci. Bang hang guan? Amah i lehdoh khak loh nading. Aw, Pasian pen kei hong bawlpa hi a, kei hong kempa hi a, hong vakpa hi a. Halleluiah. Nu le pate in i tate i thuhilhhilh ding pen kisam ahi hi. Bang hang hiam cih leh, hong khang henla hong gol leh amau hong lehdo loh nading, hong taisan loh nading, hong muhdah loh nadingah en itna thu i hilhhilh ding. Amen. Topa itna thu, nu le pa itna thu. Halleluiah. Tuate i sunsun, i guanguan ding ahi hi. Tua mah bangin ah i Topa in amah i lehdo khak loh nading, amah i nusiat khak loh nading, ama kammal tawh ei hong hilh ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang ci lai hiam cih leh, zong ka nungngat kei hi ci. Pasian hong hilhnate i ngaih khak loh teh, Pasian kammalte i sim khak loh teh, i Topa kinungngat thei a, i muhnate kimitsuan thei kha hi. Tuate in pen lawp mahmah ding khong hong bangsak thei a, a tawpna ah lungkiatna, kisikna, lamet beina khong suak thei lel hi. Topa sungah na kingak nak leh, halleluiah, halleluiah, i Topa nungngatsan ngei lo ding, kilehdo kha ngei lo ding hi. Lehdo cih teh i Topa hong gensia ko a, bangmah hi kei cih bang hi lo a, amah i masaksak lohna, amah i phawkkhak lohna in i Topa a lehdo hi gige hi. Lai Siangtho lui sungah Israel-te i nuntakna i et teh bang kimu pen hiam cih leh, Israel mite in Pasian a lehdo lo tawh kibang hang, amau pen amau i sungtong pan a muhna le a lunggulhna zia, hih milimte bia leng hong hun thei ding hi vaw, hong vak thei ding hi vaw, hih Egypt mite va bel leng, hih Assyria mite, Babylon-te va bel leng, eite hong hun zo ding hi vaw i gal pan, cihna tawh amau a va bel hi a, a hiang Pasian in bang ci hiam cih leh, kei hong lehdo, kei hong taisan ci hi. A hiang Israel-te in Pasian taisan ni a ci hi peuhmah lo hi. A hiang Pasian in amah a phawk khak loh, amah a masak khak loh manin kei hong taisan hi ka mite in ci hi. Tua dan lo dingin ah Topa in hi ama kammal tawh eite hong hilh ahi hi. Halleluiah. Hong sinsak ahi hi. Tua ahih manin i Topa kammalte a za bek hi lo a sin pah ding hi hang. Halleluiah. Semkhia pah ding. A kisap leh zong piakhia pah ding hi hang. Halleluiah. A neu thumna, Topa Pasian min tawh thuakzawhna kisin ding ci ngiat e. A neu gukna, thulu thumna, a neu, Isaiah lian 50 a neu gukna. Hong satte ka nung ka dawh ding a, ka khamul in hong kaite ka pang ka dawh ding ci hi. Ei hong kisat nai lo, khamul nangawn pan kikai nai lo mate. I gei-a mit Sawi khawng tawh kihet, hong kihet bek nangawn pen na kisa lua ta mate. I Topa in hong deih pen, Luka sung ahi zongin ah, Mate sung khawng i etteh bang kimu hiam cih leh, Luka sung a lian, Luka lian 6 neu 29 bangah Jesu in a nungzuite le a mite, amah a zui mihonpite kiangah, na pang langkhat uh hong kibelh leh a langkhat zong na dawn ci lai hi. Na puan tungsil hong kinget leh a sunga zong suah unla piak thawn ci lai ve maw. Ei hong kingen nai lo a hih hong kideih gawh tam maw khawng ci nuam zang. Aina le it lai mate, mi khat in a laisai na puan hoih sia ci, tam man ki e khawng ci bangbang mate, hong et khak ding hong lau pian ahi tam maw. Tai khat hong kipaisak le zong a val in ah tai khat na pai beh un ci lai hi Jesu in. Na nial un ci lo. Ken van le lei a bawl Pasian nei lel ing ei. No hong kihtak ut lo, pai lo ding. Jesu min tawh pai lo ding. Khawng na ci pong lo ding ei. Topa in hong deihna, mi in hong simmawh le zong thuak ding ci ei. Mi in hong nget le zong pia ding. Piakkhiatna thupi ka sak mahmah, kei muhna ciangah Siamah Luan pen thupi mahmah hi. A neih khat, a tawi khat, a silh khat hoih sia len va ci kha leteh, na neihna ci hong suang pia pah lian ding ei. A thupit dan maw, piakkhiatna a hat dan. Mi khat in deih hi a cih lian le pen bel man it vet lo, piakhia ziauziau. Tua mah banga ngah pahpah. Tua ding kisin ding hi zaw hi. I Topa zia hi tua. Amen. Hih munah zong Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, hong sat sawmte na nung uh na dawh un ci lai. Na khamul pan hong kaite na pang uh dawh ding ci lai hi. Bang ci lai hiam cih leh, maizumna le cilphihna panin ka maitang ka hei kei hi ci. I Topa Jesu in eite hong it luat manin ah simmawhna, cilphihna, sanna na na thuak a, a maitang hei in ah na kibu cih bang om lo a, hangsan takin ah ei a tate a dingin ah hong na thuak ahi hi. I mai-ah a thuak i Topa in eite zong tua ding mah a thuak ngamna, thuak zawhna hong deih ahi hi. Amen. Thukkikna Topa in deih lo hi. Thuak ding ci lel hi. Ei hoihna lam, ei thumanna lamah dinpih ding ci masa lo a, thuak ding a kisapna, Kala lian 3-na sungah en leng, a neu 21, 27-na bang ci hiam cih leh, na khangno lai un ah thuak zawh hatna na kisin un ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangno a cih teh i kum khawng tawh kigen hi kha lo hi. Amen. I Topa sungah, i kha nuntakna sungah kikhangnosak ngiat ding hi hang. Amen. Kithuak zosak ngiat ding hi hang. Khat in tawmno khat hong kigen, hong kiko men pahpah lo ding. Amen. Khasia pahpah lo ding. Nuak pahpah lo ding. Thuak zawh ding kisin ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mite i ko dinga bel om sam lo ding e maw. 4-na, a neu 7-na. Topa Pasian eite hong huhpa ci hi. Halleluiah. I Topa pen eite hong huhpa ahi hi. Halleluiah. Topa in kuate huh hiam cih leh, dina i gen a tunga thum teng thuak zawh hatna a thuak zote. Halleluiah. Pasian kammal hilh ding a lunggulhte. Halleluiah. A kisinte Topa in huh ci hi. Halleluiah. Halleluiah. En a, i Topa huh ding bek deih, i Topa panpih ding bek deih, Topa i thupha piak ding deih napi in ama kammal kisin ding, zuih dingte en don kha lo hi hang. A A side lam pen nusia pahpah, a B side lam bek deih se maw. Tua dan kingah lo hi. Kitel thei lo. I Topa in hong deih hileh a patna pan ma. Amen. Citak taka i zuihna, i sinna Topa in a mite hong huh ding ahi hi. Halleluiah. a neu 7na dina i simna mah bangin ah bang ci hiam cih leh, tua ciangin cih nading a thei loin ka om kei hi ci hi. I nuntakna sungah lamet bei kha mah ding hi hang. Nek ding dawn ding khong lungkham in ah, lunggim in ah om kha mah ni. Ahi hang Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, amah thu ah a kisin ngiatte, halleluiah, Topan huh ding ci-in ah bang ci lai hiam cih leh, hih munah dina i sim, amaute ci thei ding hi ci hi. Simsuak leng bang ci hiam cih leh, 7na bina, tua ahih manin ka thuak tentan a hong maizumsak lo ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Thuak tentanna in ah Topan gualzawhna hong musak ding hi. Halleluiah. Joel sungah i simte bang kimu hiam cih leh, i maizumnate Topan a zah sagih a thupha tawh hong thuk ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian min hangin ah na maizum khak leh maizum nawn kei in. Halleluiah. Lau nawn kei in, mainawk ding hi teh, thuak ngam ding hi teh. Halleluiah. Topan tua maizumna khempeuh a zah sagih in ah Topan amah thupha tawh hong thuk kik ding ci hi. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Thuak zawh ding Topan eite hong deih ahi hi. Ngana, Topa Pasian eite tawh hong omkhawmpa. A neu 8na, ka thumanna a kilangsak Pasian a nai-ah hong om hi ci. Keima langkhatah kua hong pang zo ding ahi hiam? La i sak zel mate, i Topa Pasian ei lamah hong pang peuh leh a cih. I Topa ei lamah hong pang nak leh ute naute, mitmuh theih panin lauhuai kha mah ding hi. Israel mite in Topa sawlna tawh galsim dingin a sawlte Topan a honhon a bawngbawng a sawl lo a, teeltuam nei in ah tuate galmai nawksakin, a galte a muhteh 22000, 30000 bang dim mimei napi in ah Topan lauhuai mahmah ta se leh tuate sung panin ah Topan ama nasepna kimusak lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? A tawm mahmah hangin ah Topan amau lamah pang hi ven. Amen. Gideon le a lawmte mi 300 bekin a gal teng uh a zawhna pen amau i siamna taihkuatte pawl zang man lo hi. Amau i thahatna a thatangte uh sal man lo hi. Pasian sawlna bangin ah Jericho va kim vialvial lel in ah Topa sawlna zah a cinteh a khut a tawi beel teng sat kham lel tak ai ve mate. Naupang vai zezen ahi ci ngaihsun leng, ai Pasian nasepna ahih manin ah gualzawhna hi ziau hi ute naute. Mihing lam panin ah letnet ahi mate, temtate thaute bangmah tawi lo hi. Bomte zong tawi lo hi. Tulai bang le pil nadingin ah computer-te mate nasep nading, ballpen-te kitawi kei kha mah inteh. Topan David sailika a zat bangin ah, halleluiah, na khut sungah om khat peuhpeuh tawh Topan gualzawhna hong pia thei hi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa ei lamah hong pang ding kisam ahi hi. Halleluiah. I Topa ei lamah pangsak ding hi hang. Halleluiah. I Topa lamah i ngat nak leh i Topa ei lamah hong pang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei teh Lai Siangtho lui sungah Judah mite i et teh Pasian taisan pahpah napi in ah Pasian i it ahih manin ah galte sungah saltanna hi zong, galte simmawhna tawh Topa na na sam zel hi. Ei mihing lam pan hi ci ngaihsun leng a laisai Pasian mi, Pasian teel hi zezen a, a bangci a pa Topan hih bang hih zah lianga simmawh mate gentheisak a hiam kici kha thei hi. Topan it lua cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna khawng i thuak teh, zetna khawng i putkhak teh, aw, Topa in kei hong it lua hi ve maw? Topa na deihna bang hiam ci-a i dot ding ahi hi. Halleluiah. I Topa tawh kiho ding i Topa in hong deih hi. Egypt gam sungah saltangin a om laitak, Egypt mite i kahnate, lungkhamna, gentheihnate Topa in a zak teh a mite hehpih pan hi. Topa i huhna, Topa i panpihna i neih theih nadingin ah ute naute, i Topa tung i koh theih ding. Halleluiah. I Topa mai i zon ding kisam ahi hi. Ei ut teng sem in ah, ei ut bangbang bawl in ah omna tawh Topa in ei lamah hong pang ding pen baih lo ding hi. I Topa mah zuan ding hi hang. Halleluiah. Lockdown khawng hangin ah paulap zong nawn lo ding hi hang. Halleluiah. Online khawng tawh zong paulap zong lo ding hi hang. Halleluiah. Ka lai hat lo, hun ngah lo, ka nau cing lo cih khawng tawh buai lo ding hi hang. Amen. Topa ding le masaksak ding hi hang. Amen. A gukna, sagihna, a neu 8na, 5na maw, thu 5na. Topa Pasian eite tawh hong omkhawmpa ci. Tang 8na. A nungah ang sim ning in ah, thukhen zumah kikhen ung, thukhen zumah kua in hong khen nuam ahi hiam? Kei hong langpang dingin hong kuan ta hen ci-in ah, challenging nan na bawl hi. Bang hang hiam cih leh Pasian ei lam hong pan nak leh ute naute, lauh luat dingin ah nate ngaihsun lo ding hi hang. Lunghimawh luat dingin ah nate ngaihsun lo ding hi hang. Amen. Amen. Lai Siangtho Thak sungah Topa kammal in bang ci hiam cih leh, thukhen zum nangawn ah hong kipaipih leh zong lauh loh ding a Topa in hong gen ahi hi. Halleluiah. Ken bang gen ding, ken bang pau ding, lunghimawh ken ci lel hi. A hun a tung teh ci. Halleluiah. Na inn pan zong ci lo, lamkal pan zong ci lo, tua thukhen zumah question bang kidot ma, bangmah thei nai lo phot ding hih tuak dan ahi ve. Thudotna hong kineih lian teh na pulak ding pen Topa in i sungah hong guan ding dan ahi ve. Pasian zia pen manlang mahmah. Amen. Thulu gukna, a neu 9na, Topa Pasian ka mawhna hong maisakpa ci hi. Halleluiah. 9na, Topa Pasian in kei hong huh hi, kua in kei mawh hi ci-in gen thei ding ahi hiam ci. I Topa in eite hong maisak, halleluiah, hong tankhin hi ci-a i up nak leh kuaman hong mawhsak thei nawn lo. Halleluiah. Khatvei teh bang hang ei mawh kisa hiam cih leh, mite i mawh kisakna, mite in mawh hi ci-in ah hong gen sangin ah, ei le ei mawh hi ing ci i kingaihsutna in pen mawhna hong tangsak zaw hi. Kuaman zawng teng ci lo napi-in kei zawng lua ing kici den kei mate. Kuaman hoih kei teng ci lo napi-in hoih kei veng aw kici den kei thei mate. Topa sungah eite a hoih pente, halleluiah, a haute, a cidamte, a nuamsate i hi hi. Halleluiah. Kua in eite hong mawhsak thei nawn ding? Halleluiah. Pasian mite hi ve hang. Halleluiah. Amaute khempeuh puan bangin ah patkhia ding uh a, nget in amaute netum ding hi ci lel hi. Amau a cihte kuate hiam cih leh, hong mawhmawhsakte, ahih kei leh Pasian thu a thusim lote, a nungta Pasian a a nei lote a cihna hi. Tuate pen lauh ding hi lo. A hun a cinte amaute puan bangin ah pat lel ding ci, puan pat i thei hia? Pat cihte, gentehna pawlkhatte bang mate, khuk khawng pat lua in a kek thei e mate. Tulai-a bel a khuk kekte bel a pat bel hi lo maw, original ngiat dan hi tawh. I galte, Topa a phawk kha lo mite pen puan pat bangin ah pat pat lel ding, pat cihte bei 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 na siacip ding cihna hi lel hi. Halleluiah. I Topa tawh i tonkhop nak leh, i Topa mah i mitsuan nak leh, na dangte khempeuh damdam ah hong beibei lel ding hi. Haksatnate zong beibei lel ding. Lungkhamnate zong beibei ding. I natna satnate zong thuak kha mah ding hi hang. A iang damdam ah hong bei lel ding hi. Halleluiah. Bang hang? Topa sungah tuaten thuak zo lo hi. Halleluiah. Tolhkhia lel ding, tuisuak lel ding ahi hi. Amen. A neu 10na, Topa Pasian kihta ah a muang mite. 10na, Topa kihta ah a nasepna thu a mangte khempeuh khuamial sungah a pai hangun, ci. Late 121na sungah, Late 1na sungah zong Topan eite sunin zanin hong tonpih in ah, khuamial sung i nawk hangin ah lau lo ding ci hi. Halleluiah. I khuamial kibang lo thei, ute naute. Innkuan sungah khuamial zong om thei a, i nasepna zong om thei a, ei mimal mahmah sungah zong om thei hi. Hih munah Topa kihta lo a ci. Hala, Topa kihta a ci. Kihta cih teh Topa zahtak cihna hi. Amen. Lau cihna. I kihtakte mai-ah kipau ngam lo, amau deih loh kisem ngam lo. Ki-om sitset ahi ve mate. Naupangte khawng pen hong phiatphiat a, a ut le a cil khawng phi a, hong suih pian le bel hong kihta vet lo cihna hi ve maw. A ut bangbang khawng a om le maw. A iang, hong kihtak le na deih lohte na mai-ah hong sem lo ding hi. A hoih lohnate hong sem lo ding. Tua mah banga Pasian zong i kihtak nak le maw, ute naute, ama deih lohnate kisem lo hi. Ama deihna bangin ah kinungta. Halleluiah. Halleluiah. Topa deih lohnate i sep teiteina hangin pen Topa kihtak lohna, lauh theih lohna ahi hi, ute naute. Hih munah Topa kihta a, amah a muang mite ci, Pasian suan in ah a neite ci. Suan cih teh, gentehna bang, ko neu lai bangin ah, ko bang ka inn gei uah enkap pate tawh kiveng khat lian in ah, lawmten kei ka pute, kei ka behte, kei ka panote enkapte ci pahpah dan a mah suang mahmah e maw. Tua dan mah a, i Topa pen vai khempeuh ah, i hihna khempeuh ah, ka Topa hang, ka Pasian hang, Topa in hong sepsak ding, Topa in hong pia ding, cici lel ding hi hang. Halleluiah. Tua pen i Topa suangna hi. Halleluiah. Nei nai lo mah pulak photphot ding. I Topa muanna hi gige hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veveite en upna tawh a pulakte simmawh bawl thei, a mawk ciakciak khawng kisa kha thei. A mawk ciak bel om mah e mate. A mawk pau, en upna pau lo tawh a gente bel a mawkna hi. Upna tawh a pauten mawk gengen lo hi. A kisapna munah pulak hi. Halleluiah. A kisapna hun, a kisap hunte pulak hi. Tua dinah Topa kihta a, amah a muang a, amah suan a a nei mite in khuamial sungah a nawk hangin ah kihta lo ding, bangmah buaina om lo ding. Halleluiah. Khuamial cih teh mitsi leng zong khuamial in ah, mitsi sang pai phei leng hong pal kha mang ding kai ve. Kituk kha thei. Natna ngah kha thei. Tua mah bangin ah natna satnate, kipalkhaknate, tuknate om loh nadingah i Topa i kihtak ding. Halleluiah. Topa deihna banga nungta, i Topa mah i mitsuan nak leh, ute naute, khuamial sungah kituk lo ding hi hang. Halleluiah. Leitung nate tungah puk kha lo ding hi hang. Leitung deihna ah kituk kha lo ding hi hang. Tua ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna ah, Topa Pasian in galte suksiat ding phal lo. Topa Pasian a mite galte i suksiat ding, simmawh dingin a phal lo ci hi. Halleluiah. A neu 11na, midangte suksiat ding a sawm mite aw, note vaihawm siatna mah in note hong susia ding hi ci. Paunak sungah, Late sungah tampi tak om hi. Galte a ding, ahih kei leh mi khat a dingin ah mi kiat theihna ding guam a tote amau mahmah lehkiat ding ci hi. Mi suk nadingin a suang a khukte amau mahmah suangin deng kha ding ci lel hi. I Topa in hong deih pen bang hiam cih leh, a hoihnate i sep ding. Halleluiah. Halleluiah. Mite simmawh ding khawng lauh ding hi lo hi. Halleluiah. Mite hong deng ding khawng lauh ding hi lo a, mite guam tawhtawhna khawng a lai ka kikha tam maw, bang ka ci tam maw ci-a lunghimawh ding Topa in hong deih lo hi. Halleluiah. Pasian mite pen Topa sungah khamuanna, lungmuanna nei a, aw, a tawhtawh guamah amau a ding ahi ve maw ci-a ei tawh kisai lo dana i om phiuphiau ding hi lel. Halleluiah. Pute hong vakvak ta leh, aw, eite hong ci ngai ve maw i cih theih ding khawng e. Halleluiah. Hong man kha tam maw ci lau lua na i ci-a pute in hong man takpi e. Amau mi pen a mit tawh en e. Hih nong lauh tuak vo, bang van kham hong bawl maw le hong ci de, a bawl hi peuhmah lo, kat nei lo khawng tawh kin na kituak lailai thei e mate. Tua dana lauh dinga Topa in eite hong deih lo hi. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna sungah i Topa i muan a, amah i bel a, halleluiah, amah vai khempeuh i suan nak leh Topa in eite tavuan hong la zo lo ding hi. Halleluiah. Tua dingin a mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ina, Bible study sungah mimal kim a tel dingin Topa in thupha hong pia ta hen la, i nuntakna sungah zong a zang pah dingin ah Topa in thupha hong pia semsem ta hen cih tua tan a gen hi ni. Lungdam mahmah. Thai ngai hia guai. Lungdam mahmah hang ei. Tu zingsang in ah hun nuam hun pha hong musak i biak Pasian minthanna khempeuh ngah ta hen. Ina tu zingsang in ah a diakin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh Topa tungah lungdam koh ding. I vekpi in ah ding limlim phot ni. Amen. La-at pan ah bang ci hiam cih leh, ka lungtang kisai sim in ah Pasian hehpihna hi. Ka huih dik sim in ah amah phat nangin ka zang ding a, ka kalsuan sim in ah Topa in hong en den a, haksatna tawh hong kipelsak hi ci hi. Halleluiah. I kalsuan sim, i kalsuan sim in ah hong cing hong kem nin i Pasian ahi hi. Amen. Halleluiah. Khatvei i khutte i vekpi in ah lamto ngeingai ni guai. I khutte van dih ni. Amen. Na vei na tagah kal nih kal thum tan lam na siau sin dih aw leh. Na kawng khawng na hek gawp le lo. Mang khawng a paipai khawng i om kha le. Na kihek gawp lo. Tua i khut i lap theihna, i kalsuan theihna zong Topa i hehpihna hi. Halleluiah. Khut khat vei a cidam mahmah, a kimawl, a thahat sitset kim lai. Ahi hangin ah a guh hih tengah liang ahih kei leh a khuk, ahih kei leh a kiu ahi zongin ah a guh tawmcik kipelh leh a kimawlna kimawl thei nawn lo hi. Cidam mahmah in a hat mahmah hang bangmah tang thei nawn lo hi, ute naute. Ahi hang nang le kei cidam bek hi lo, i khutte hong lamsak thei i biak Pasian hi. Halleluiah. Zingsim khuavak khuaphate hong musak den i biak Pasian hi. Halleluiah. Huih, huih, damvot hiauhiaute hong dihsak i biak Pasian hi vaw. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tu zingsang in ah hih la thak sin kawm in ah, i Topa tungah lungdam kohna nei khawm ni. Nuam sing Topa cih la. Zingsang ka khanlawh thei nuam sing e. Ka khutte lamto in Topa ka phat. Ka khete lampai thei, ka mitten khua mu thei, ka awten Topa thupina tangko. Khatvei lai zingsang ka khanlawh, zingsang ka khanlawh thei nuam sing e. Ka khutte lamto in Topa ka phat. Ka khete lampai thei, ka mitten khua mu thei, ka awten Topa thupina tangko. Nuam sing Topa, nuntakna nong ko. Ukzawhna nei Topa, phattheihna i lawm bel. Zingdam huih vot hiauhiau ka dik theihna. Zingdam huih vot hiauhiau ka dik theihna. Simlei nunnopnate ka zo theihna. Nuntakna an lim lo lo, ka nek theih ka dawn theihna. Nang hang hi Topa, nangmah hang bek. Oh, nuam sin Topa, nuam sin Topa. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, hong phatphat ni. Ukzawhna nei Topa, phattheihna kilawm bel hi. Nuntakna, nuntakna ka tuahkhak khempeuhte, nangmah muhna sia khat beek om kei. Na sia khat beek om kei. Topa aw, nangmah muh bang hong musak hong telsak hi. Na zia na tong hong tel semsem lua. Oh, nuam sin Topa, nuam sin Topa. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phattheihna kilawm bel. A patna pan khatvei Topa phat khawm lai ni. Zingsang, zingsang ka khanlawh thei nuam sing e. Ka khutte lamto in Topa ka phat. Ka khete lam pai thei, ka mitte khua mu thei, ka awte Topa thupina ta. Nuam sin Topa, nuam sin Topa. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, hong phatphat ni. Ukzawhna nei Topa, phattheihna kilawm bel hi. Zingdam huih vot hiauhiau ka dik theihna. Zingdam huih vot hiauhiau ka dik theihna. Simlei nunnopnate ka zo theihna. Nuntakna an lim lo lo, ka nek theih ka dawn theih. Nang hang hi Topa, Topa nangmah hang bek hi. Topa hang hi, halleluiah. Nuam sin Topa, nuam sin Topa. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phattheihna kilawm bel. Nuntakna ka tuahkhak khempeuhte, nuntakna ka tuahkhak khempeuhte, Topa muhna sia khat zong om lo hi. Halleluiah. A sia khat beek om kei. Topa aw, nangmah muh bang hong musak hong telsak hi. Na zia na tong hong tel semsem lua. Oh, nuam sin Topa, nuam sin Topa. Nuntakna nong na nungkop lai, vangliatna tawh na kicing hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding. I vekpi in a tawpna ding khatvei phat khawm ziahziah ni. Nuamsing Topa, nuamsing Topa, nuntakna tawh, vangliatna tawh kicing Topa. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, na cina kilawm. Tua damna hong pia i Topa tungah lungdamna ko khawm ni. Halleluiah. Nuam lo ngei Topa. Nuntakna hun hong kop man na tua lungdamna thu kong ko hi Topa. Ka hu a bei mateng nangmah mah kong pahtawi ding uh hi Topa. Nangmah mah phatna kong nei ding uh hi Topa. Lungdam lo ngei Topa. Nisim nang kalsuanpihna teng lungdam lo ngei Topa. Nong piak damnate hangin lungdamna thum ko ngei Topa. Nong piak a hun teng lak theihna hangin nangmah kong lungdamna thum ko. Nangmah kong phat theihna uh, huidam huaziate ka nik theihna uh Topa. Ka gamtaw ka kah theihna uh, ka lam ka diah theihna uh Topa. Nangmah tawh lungdamna thu kong ko hi Topa. Hey, halleluiah. Hey, hey, hey. Phat ding na tuang. Ka mitte khua nong musak thei manin lungdam ung Topa. Ka lungtangte hong kisawk thei, ka sisan ka sazangte hong nangmah hong phat thei manin lungdam ung Topa. Ka sung ka puan nangmah nong phat thei. Hey, hey, hey. Halleluiah, ka lungsim, ka lungsim, ka kha, ka pumpi. Yo, hong bawl pha phat. Halleluiah. Nuamsing Topa, nuntakna nong vangliatna tawh na kicing hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel. Nuamsing Topa, nuamsing Topa, nuntakna nong vangliatna tawh na kicing hi. Hong phat a tawntungin hong phatphat ni. Topa, ka lung uh a dam hi. Ka husan theihna khempeuh tawh nangmah kong pahtawi ding uh hi. A kilam thei lai khutte tawh nangmah kong phat ding uh hi Topa. A kalsuan thei lai khete tawh lamin diangin nangmah kong pahtawi ding uh hi. Tuni tan ciang dong nuntakna hong tawm ka Pasian. Halleluiah. Phat ding na kilawm, pahtawi ding, khut siangthote lamto sa, na min siangtho. kilawm ngei, pahtawi ding hi. Kha Siangtho pen na min siangtho hong phat, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi, nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. A lian pen kumpi nang bek na hi. Phat ding kilawm nang bek na hi. Pahtawi ding kilawm nang bek na hi. Min le na khempeuh. Yeah. Yeah, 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 yeah. Min khempeuh lak bang lian pen Jesu. Jesu. I Topa mah phat dingin kilawm hi. I Topa mah belh dingin kilawm hi. I Topa mah pahtawitawi dingin kilawm hi, ute naute. Halleluiah. Topa, tu zingsangin a nangmah kong pahtawi. Tu zingsangin a nangmah kong bia uh hi. Na mainuai kiniamkhiat in nangmah kong pahtawi uh hi, Topa. Halleluiah. Lungdam lua ung. Phatna biakpiakna ka neih lai khempeuh sungah nangmah na Kha Siangtho nong makaih to lai ngiat ta in. Jesu min suangin ka nuntakna khempeuh, ka neih lai hun le vai khempeuh a thakin ki-apin thu kong ngen uh hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Late 72, 18, 19na sungah bang ci hiam cih leh, na lamdangte a bawl amah bek ahi Israel Pasian, Topa in thupha ngah ta hen. Ama a minthang ama min in thupha ngah tawntung henla, ama minthanna tawh leitung khempeuh kidim ta hen. Amen. Amen. Ci-in ah Late lai panna a thi. Tuni a i phat i Pasian in a minthanna khempeuh a ngah dingin a kilawm Pasian ahi hi. Thudang ladang bangmah i gen thei kei zongin ah, Topa nangmah in minthanna ngah ta in i cihcih ding, i pahtawitawi ding pen Topa kammal hong vaikhak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na minthang ta hen ci. Lasa kawmin ah i Topa khatvei phatkhawm ziahziah lai ni. Woo! Nong piak thupha khempeuhte hang nang hong phat hi. Hong pia in kei hong nai hangin. Hey, khempeuhte ni Topa minin thupha ngah hi. Thupha ngah ta hi. Topa minin thupha ngah hi. Na minthang thupha ngah ta hi. Thupha ngah hi. I tua mi hong tan ciangin na khempeuh a lem hun ciangin thupha ngah ta hi. Amen. Na minin thupha ngah hi. Haksatna gimtuak lampi ah, biakna a tuak a piang zo, thupha ngah ta hi. Nong piak thupha khempeuhte hang nang hong phat hi. Hong pia in hong nai hang. Hong pia in hong nai hang. Hey, khempeuhte ni Topa minin thupha ngah hi. Thupha ngah ta hi. Topa minin thupha ngah hi. Na minthang in thupha ngah ta. Na minin thupha ngah hi. Thupha ngah hi. Topa min hong tan ciangin na khempeuh a lem hun ciangin thupha ngah ta hi. Thupha ngah ta hi. Hey, yeah. Na minin thupha ngah hi. Haksatna gimtuak lampi ah, biakna a tuak a piang zo, thupha ngah ta hi. Nong piak thupha khempeuhte hang nang hong phat hi. Hong phat nung Topa. Hey, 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 hey. Khempeuhte Topa minin thupha ngah hi. Thupha ngah ta hi. Topa minin thupha ngah hi. Na minthang thupha ngah. Topa minin. Topa minin thupha ngah hi. Thupha ngah ta hi. Topa minin thupha ngah hi. Na minthang thupha ngah ta hi. A piapa nang na hi. A kipa zong na hi. Na min thupha pia ding. Lungtang ding. A piapa nang na hi. A piapa nang na hi. A kipa zong na hi. Na minin thupha pia ding. Thupha pia ding. Lungtang ding. A piapa, a piapa, a piapa nang na hi. A kipa zong na hi. Na min thupha pia ding. Ka lungtang. Phat khawm ziahziah lai, a piapa nang na hi. A piapa nang na hi. A kipa zong na hi. Ka lungtang teitei hi. Topa minin thupha ngah hi. Thupha ngah ta hi. Jesu thupha ngah ta hi. Thupha ngah hi. Na minthang in thupha. Phat khawm ziahziah ni maw, Topa minin. Topa minin thupha ngah hi. Thupha ngah ta hi. Topa minin thupha ngah hi. Na minthang thupha ngah. Khat vei le Topa minin. Topa minin thupha ngah hi. Thupha ngah ta hi. Topa ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Topa minin thupha ngah hen. Thupha ngah ta hen. Jesu in thupha ngah ta hen. I Topa in thupha ngah ta hen. Halleluiah. I khut siangthote lam tawh Topa letna pia lai ni. Topa minin thupha ngah hen. Thupha. Nangmah thupha kong pia uh hi Topa. Letna khempeuh kong pia uh hi. Na min thangin thupha ngah ta hen. A piapa nang na hi. Lakikpa zong na hi. Na min thupha piak ding ka lungtangte. A piapa khat vei lai. A piapa nang na hi. Lakikpa zong na hi. Topa minin thupha ngah hen. Thupha ngah ta. Topa minin thupha ngah hen. Na min thangin thupha ngah ta hen. Halleluiah. I Topa hoih hi. Halleluiah. Amen. Belh dinga kilawm ute naute i Topa bek ahi hi. I haksatna hanga a belte i hi kei a, i lungdanna hangin amah a belte i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Halleluiah. Topa hoih, Topa hoih hi, a mite limtakin huh in kem a, a belh mite limtakin hong kem hi. Topa hoih hi, kei tua hong nuam hi. Topa hoih, Topa hoih, Topa hoih hi, a mite lungkham hun in uh a, a belh mite limtakin hong kem hi. Topa hoih hi, Topa huai hi. Oh, oh, kua dang muang ding nang lo nga om lo, nang bek mah kong muang bel hi. Topa, ka zonzon kha nang bang mu zo kei. Thei lo a nei lo Topa. Vanglian Pasian, na minthang bangbang hen. Kikhel lo hi Topa hoihna, amen. Hong kikhel lo Topa hoihna, hong kikhel lo. Cimawh hong ci thei lo. Dam lai na lai, ka dah hun ka muang ciang. Topa hoih veve hi. Hey! Kei kong kikhel lo. Oh, oh, kua dang muang ding nang lo nga om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Topa, ka zonzon kha nang bang mu zo kei. Thei lo a nei lo Topa. Vanglian Pasian, na min Kikhel lo Topa hoihna. Hong kikhel lo Topa hoihna. Hong kikhel lo. Cimawh hun cih thei lai. Dam lai ngal lai. Ka thah hun ka nuam ciang Topa hoih hi. Kei tung hong khel lo. Kua nang huang ding nang lo na hun lo. Nang bek mah kong huang bel hi. Topa ka zonzon a nang bang mu zo kei. Hi thei lo a nei hel lo Topa. Topa ngan Pasian na minthang bangbang. Lungdam in kong phat hi. Lungdam in kong phat hi. Topa na hoihna kong phat hi. Mango, singo, lungdam in kong phat hi. Topa na hoihna kong phat hi. Mango. Phat khawm ziat a le lungdam in kong phat hi. Lungdam in kong phat hi. Topa na hoihna kong phat hi. Sian mango. Khat vei la lungdam in kong phat hi. Lungdam in kong phat hi. Topa na hoihna kong phat hi. Sian mango. Singo. Kua dang muang ding nang lo na om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zonzon a nang bang mu zo kei. Thei lo a nei hel lo Topa. Vanglian Pasian na minthang bangbang hi. Kua dang muang ding nang lo na om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Topa ka zonzon a nang bang mu zo kei. Hi thei lo a nei hel lo Topa. Vanglian Pasian na minthang. Khat vei sa khawm na ni, kua dang muang ding nang lo na. Kua dang muang ding nang lo na om lo. Nang bek mah kong muang bel hi. Ka zonzon hang nang bang mu zo kei. Hi thei lo a nei hel lo Topa. Vanglian Pasian na minthang vangvang hen. Vanglian Pasian na minthang vangvang ta hen. Amen. Pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Amen. Ukzawhna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Amen. Liatna khempeuh Topa nang a hi. Amen. Minthanna khempeuh Topa nang a hi. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kote laizang, kote sung, Topa Pasian, tu zingsang biakpiakna, aw Topa, a kipat panin tua ciang dongah na kumpi gam hong phut in ah Topa, nong ompihnate ngahsak na hih manin, aw teci teng musak ngiat in na nunglawnate kote sungtawng panin telin ngah kha ka hih manin ah tua lungdamna kong ko ngiat uh hi. Kha Siangtho aw, ka hun neih laite uh nangman hong makaih lai ngiat ta in. A thanem mite in thahatna hi ta hen. A dam lo mi damna hong suaksak ta in. A lungkham mite in lungnopna hong hisak ngiat ta in. Nong ompih sanate tua ka lung uh a dam a, nangmah Kha Siangtho in makaih lai in ci-in ka Gumpa Jesu Khrih min suang a khutsua thakin kong ki-ap uh, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam hang ei guai. Halleluiah. Halleluiah. I Topa'n thupha hong pia in ah tuni hun nuam hong zangsak kik thei ahih manin. Amen. Kal tawpna December kha dingin ah kal tawpna i zat tawpna hi. Tua manin i Topa tungah i lungdamna in ama min pahtawi lai ding hang a, Halleluiah 12 vei i khutte lamto ziahziah in pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. Khai guai, maitai phaphat dih ni ei. Amen. Halleluiah. Ei, khang nui siusiau phot dih ni ei guai. Halleluiah, halleluiah. Ke, halleluiah 12 vei. I Topa tawh i lungdamna amah hoih lua mahmah ahih manin i hih theih tawpin Topa hoihna pulak ding hi hang. Amen. Pulak kha lai i hih takteh a hampha lawte hi hang. Pulak ding aw nei lai i hih takteh a hamphate hi hang. Halleluiah. A pulak thei ding nuntakna hu Topa nong pia lai manin hamphat cihtakin hampha hi hang. Praise the Lord. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Haksatna om lo hi kei, lungkhamna om lo hi kei, tuate sungah hong angvan a eite tawh hong omkhawm Pasian minthang ta hen. Nuamsa lua hi hang. Topa in ah hih zah bang hong puak ei teng kimukhawm thei. I Topa hoih lua hi. Khonte hoih mengmeng nadin i thungette khawl kei ni, zom suak lai ni. Dimtakin i kikhop zihziah theih nen Topa maipha zong tek lai ding hi hang. Amen. Na gei-a nu, na gei-a pa khiat lawm aw. Kilawm taktak ci. Na mel bel kum bei semsem le no suah semsem teh na kici dih maw. Halleluiah, praise the Lord. Amen. Lungdam hi hang. Online a te zong Topan a hoihna a thakin ah nung a, hih mun panin i kipulak thute note tungah zong Topa hoihna a thakin hong tungin ah Topa ompihna in ah teci nenkuan sungah hong hisak ding manin hih mun panin Jesu min tawh thupha i kipuak hi. Khai le guai, lungdam mahmah i hih manin tuni ei teng bek zong hi lo in ah hong kikhawm ngei nai lo mate, nidang in ah hong tung kha nai lo ahi mithak Topan hong puak beh lai hi. Halleluiah. Ei teng bek a kimu loin mithak zong nih hong om a, Nu Mangnu le Nu Lun hong ding unla khutbetna tawh muak ziahziah nei guai, pandan in dah panin ah. Nu Mangnu le Nu Lun. Amen, amen, halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Lunggulh takin biakinn nong zotnate uh Topa in ama hoihna thuk zong musak semsem ta hen. Khatvei kum lah bei ding hi petmah i takteh kimuak ngeingai dih ni ei. Amen. Ei, kimuak ngeingai dih in, ampang panpan dih nin i um hiam aw? Ampang lam phuaih pawl i um hiam? Ampang phuaih pawl. Pa Tuangte phuaih. Na a sem uh diam maw, Pa Tuangte? Om lo maw? Tua le pandan in dahte, pandan dah om dei teng ding vua, khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Topan thupha hong pia ta hen. Na veng sungah Topa hoihna mu semsem in Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam hi hang. Amen. Tu-in ah, Jehaia pawl, Jehaia pawl. Amen. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Hoih thei lua, kilawm thei lua. Amen. Hong din peuhpeuh takteh i khut zan phei in ah Topan thupha hong pia ta hen ci-in thupha kipaih ziahziah ding hi hang. Amen. Pandan Jehaia pawl hong ding vo le, Pandan Jehaia pawl. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Pandan Zia pawl Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Jamphakka i om kha zenzen hia, Jamphakka khong pan. I om kei a leh Maluri pan. Ei, Maluri Phuai pawl. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Pudu pawl, Pudu pawl. A lai sai Pudu pawl dong na selua Topan thupha hong pia hen, Topan thupha hong pia hen. Lungdam hiang. Zan Saulin khong hang tuah khong i om kha hia? Zan Saulin khong hang tuah khong. Ok. Si hi pa ei. Samalin pawl ding vo le. Taman Samalin pawl. Ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Pandan Padana pawl. Pandan Padana pawl. Amen. Topan thupha hong pia hen o. Amen. Tu in ah Cheras Ria pawl. Oh, Topan thupha hong piaksak ta hen, na sa lua uh ci. Kajang pawl. Oh, Topan thupha hong pia ta hen. Kajang Sengtul pawl. Amen. Topan thupha hong pia ta hen, Sengtul pawl. Lismol pan, Lismol pan. Lismol. Lismol. Mangpu ding ve. Ha, Topan thupha hong piaksak ta hen. I veng min khoi thei kei le kigen zel ni ei. Tua lo veng tuamtuam pan, veng tuamtuam pan in ah, i om kha hia, nasepna khong pan hong paite, pute in piakna khong pan hong paite, hong ding lai dih vo. Nusan na gia tangvalpa koi pan? Panan Jaya pan. Ok. Lungdam hang ei. Tua lo om nawn kei hang mate. I Damansara pawl, Kepong pawl, Hatamas pawl. Tua takte, Kuchai lama, Kalang lama, Kalang lam tek a zong a ki om hi in ah, Ipoh lama zong om lai. I Pa Thang nunga a nuan pen bang Ipoh a birthday a va sim ni zezen sa mai ve. Cih khawng hi in ah, a mun tuamtuam ah Topan hong khai man in ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hong kikhawm thei, hong pai, hong kikhawm thei nai lo, hong pai zo nai lote zong a omna mun uh ah Topan hong kepsak in hong angvansak ngiat hi. Halleluiah. Amen. Natna satna, dahnate kizang loin lungdamna vive hi in Topan a min hong phatsak ahih manin, tua Topan minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Nuam hi hang. Tu in ah a ban in ah paito ni in ah guai. Ding tak ciangin ah nau apna zong om ding mate. Hi in ah thuzaksakna hong nei masa pah ning in ah, thuzaksakna kikhop tuak tak ciangin ah, tu zingsang in ah zong tuiphumna om in ah, tua takte ding takte kikhop tuak tak ciangin ah zong tuiphumna om lai ding hi. Ahi thei tengin ah inn tung that thumna ah, kahto in ah tuiphumna zong kihel ni cih Jesu min tawh a kizasak hi hang. I tuiphum a thak teng Khai Boih tawh, Rohrawm tawh, Pa Siam tawh hong ding dih vo, khut beng ziahziah ni guai, khut bengna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Topan thupha hong piaksak ta hen. Nuam mahmah hi hang. Tu zingsang in ah teci panna tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh cih mah hi in ah, a kam uh bek tawh teci pang hi loin mite muhna Topa mai-ah, tui sung mahmah zong teci panna suahthakna a lui khempeuh a kiphumcip a thak tawh tho ta. Amen. Tua ahih manin ah Topan thupha hong piaksak, tuni-ate tecite mahmah zong amau adingin thahatna kip semsem nang hisak ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Tua tak ciangin ah kikhop tuak takte tuiphumna a man tak ciangin ah makaite mate, makaite, upate, khangnote, nupite, worship lam pan, music lam pan ahi zongin ah, cell group lam pan ahi zongin ah, cell group leader-te ahi zongin i vekpi in ah tukhawm suak ding, kumcin meeting nei khawm suak ding hi hang cih zong Jesu min tawh a kizasak pah hi hang. Topa in ah a zui dingin thupha hong piaksak ta hen. Ci a suak lo ding cihna hi ve. Tua hi in ah, tu in ah, a ban in ah samto ni in ah, piakkhiatte Topa tungah tu kum sung Topan kaltawpna hong tunpih in hong gualzawhpihna lungdam i kohna in ah piakkhiat hun i hisak ding a, Sihau in hong apsak in ah tua sung in ah Mangpu in ah phatna hong neisak ding hi. Nung sung in ah a dam lohna i zak hangin tu in ah Topa min hong phat theih manin nakpi takin lungdam hi hang. Halleluiah. Aman phatna hong neihsak ding, Sihau in hong apsak ding. Tua hi in ah upate, nih hong pai unla, tua khit tak ciangin ah a kizom in ah piakkhiatna i man khit tak ciangin ah siapa in ah nau apna tawh kisai in ah aman hong zomto suak ding hi ci. Tua teng khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei guai. A dawng dingte, music-te, mangpute, i kim ciang ap ni maw, pai vale. Tua mah in ah Pasian in ah i omna ciat ah hong kem in ah, kal khat tawntung kem tawh i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Inn vakte zong inn 80 le inn 5 Topa in hong zawhpih in ah inn tampi mah om lai hi cih tua gen nuam lai hi hang. I ap khop dingin ah mission tu kha ah 4540, khut beng ziahziah phot ni. A pia nai lo zong hon khat om lai. Tu kha bei man kipia thei maw? Lai Siangtho simna nei ni. Amaute in haksatna a tuamtuam phukha in, nakpi takin zetna thuak napi-in, amaute zawng mahmah ta se leh lungdam mahmah uh a, lungdam mahmah uh ahih manin piakna lamsangah cing thei mahmah uh hi. Amaute in amau ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin, a piak zawhzah ding uh a kilawm sangin a tamzaw a piakna uh thu ka thei taktak uh hi. I Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Neihsate ap ni. Vanglian Pasian, kumbul a kipanin Topa nangmah in hong cing hong kemin, haksatnate tampi tak omin, lockdown-te nih vei bang om kik mah taleh Topa hih Covid hangin na tate cidamna nong pia a, ka om omna vuah nasem thei lo tampi takte ahi zongin, Pa Pasian, nek le dawn ding innsapte nong pia a, tuni ahi Topa Pasian, kum khat a zo dingin Topa, nipi kal 50 le kal nihna hong siksak in, kha 10 le kha 2 hong dinpih Topa Pasian, na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, kum khat sungah Topa ka kimuh loh uh hun uh tam mahmah hi mah taleh Topa, na tate in Pasian nangmah hong it mahmah in, sawma khat tawh ahi zongin, mission tawh ahi zongin, citpiakna tawh ahi zongin Topa, kitatsat loin hong pia in, amaute zawng mahmah napi-in lungdam mahmah uh a, a neih zah val uh sangin khentat zaw in tampi a piaknate uh hangin tuni-in Topa nangmah in na mu a, Pa Pasian, biakinn a ding ahi zongin a kisam khempeuh khasumte tatsat loin nong piaksak manin na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Topa aw, nangmah in hih mission piakna hangin ka lung uh damin, piangthak tampite inn vakna zong teci panna nong zaksak manin ka nuam uh hi. Mission tu kha in ah zong 4540 a kipiaknate ah Topa Pasian, na tate hong piakhia khut le banin thupha ngah in, a piangthak nai lote in pianthakna teci panna lungdam kohna hong zasak ta in. Citpiakna ahi zongin Topa Pasian thuk kiksak inla, sawma khatte Topa Pasian hong pia na tate in thupha ngah in, innkuan mimal ah cidamna thupha, lungnopna thupha, suahtakna thupha le nangmah tawh naitaka kimuhna hong suaksak ta in. Topa, an pham tawh ahi zongin nangmah tawh ka ankuang umkhopna uh hangin Topa ka ci uh damin, ka ante uh thupha hong piaksak in, ka tuite uh thupha hong piaksak inla, ka sumbawmte uh thupha hong piaksak in, a zah 100 dongin hong pungsak ngiat ta in. Jesu min suang lungdam ko neihsa khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Hun hoih hun nuam ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Masa ding pen Halleluiah cih tawh phatna nei ning ei. Na upna innpi cim mah hi, galphual a galte dona ding, hih zong na telzawh loh thu sim kha ding. Inn Biakna sungah thusim kizel va zongin a umna tak tawh na thei hiam tua thusim phatna? Halleluiah. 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 David kumpipa kana aw, Pasian lungkim sakna ding hi. Hih zong na theihpih lo David thusim. Lakam khiatna khiatna nei hi. A lungsim tawh pan hong sungkhia, kum ging tuamtuam tawh phat ung. Halleluiah. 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 Pasian in a thukin zai hi. Vot dekdek in khum zungzung hi. Khitui malten Pasian min phat uh hi. Pasian Kha ka sungah teng hi. A dikna cihna in hong tuam, ka muk ka kam pan phulkhia. Halleluiah. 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 Na lungsim a kitap zan ciang, lametna lamtawpna tun ciang, leisik lo a dingding na gel ngei maw? Upa Kha Siangtho samin na tel lo thute hong hilh ding, lum bang hong sung ding Jesu. Halleluiah. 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 Pasian in a thukin zai hi. Vot dekdek in khum zungzung hi. Khitui malten Pasian min phat uh hi. Pasian Kha ka sungah teng hi. A dikna cihna in hong tuam, ka muk ka kam pan phulkhia. Halleluiah. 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 Na lungsim a kitap zan ciang, lametna lamtawpna tun ciang, leisik lo a dingding na gel ngei maw? Upa Kha Siangtho samin na tel lo thute hong hilh ding, lum bang hong sung ding Jesu. Halleluiah. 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 Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Siam lua Ci Mang Pu, Topa'n thupha pia hen aw. Nuam hi mate guai, Topa ompihna sungah ka laisai tuni ei teng kaikhawm a nung pen dongah, a pamang dongah na sia lua hang ei. Topa'n a kibangin ah, a thakin ah, a thakin thupha pia ta hen. Khatvei, tua lockdown sung khempeuh ah khatvei kong kikhop nai ci khai om leh hehpihna tawh lam pak lai sin aw. Ka laisai Nu Nuam bang khatvei na maw, ka laisai Nu Niang Theih zong, aw, Nu Dim zong, Pa Suan zong ai dia. Ha, kawm lai. Ka laisai lungdam luai. Khatvei khut beng na pia ziazia nei guai. Amen, amen, amen. 2020 a dingin ah nipi tawpna Topa'n hong kialsak veve. Lockdown sungin ah kial theih loh hangin ah hong kialsak veve ahih manin ah i Topa hoih lua hi. Amen. In ah pawlpi apna le nau apna i thuah kul ding ahih manin ah Topa'n i pawlpi thupha hong pia, hong phungvuh, hong behlap zel, nakpitak lungdam hang. Sim le mal pan hong kaikhawm, a kibang lo teng hong gawmkhawm, a i thilthel teng hong gawmkhawm, hong puahpuah, hong zunzun, hong hoihsak mahmah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Nu Mang Nu hehpihna tawh a mai-ah hong pai phei o. Jesu min tawh sam ing ei. Nu Mang Nu om nai lo ahi a. Ok. Phamawh kei leh tua sungin ah thuzaksakna khat hong nei pak ning in ah, den ciang a kicing lawm le Sia David in zasak kik hen la. Topa hoihna a sim dingin ah den a upate mate i kici Topa hoihna simkhawm ding i hih manin ah pawlpi sung makai khempeuh den tak ciangin ah Topa'n lockdown sungah hong piak thuphate kinak cin lo mahmah i hih manin ah i vekpi in ah kimtakin i pai ding tua khatvei gen kik nuam ing. Khatvei Mang Nu khut beng na pia ziazia nei guai. Amen, amen. Nau min pen Dal Lam Khai mate. Dal Lam Khai hi ei. Nuam na sa hia Mang Nu tuni? Ko hih danin ah Topa min na pat khawm in ah, a i thilthialte Topa'n a hoihna hong musak zel in ah, khitui naptui tawh Topa hoihna na simkhawm zel ung ei. Tuni in Topa ompihna nang zong na ngah ngiat ding kong deihsakna uh leh hih pawlpi nong zot manin ah nakpitak lungdam mahmah ung. A pa pen hong om thei lo ahih manin ah, a nu tawh i ap mai kul ding hi. In ah nungin ah Sia Teng Nu Nuamte in ah amau Nu Nuamte kiangah om maw? Hi in ah Sia Teng va pai in ah thu ngetna ka neihna sung uah tampi tak zong kiho in ah, Mang Nu na piangthak nai hia le ka cih leh bel, Sia hong sia piangsak nai lo i tawh ing ci. Kitel lian lo amah. Kitel lian lo mawk in ah thu i ngetsak dan ding zong i tel ding hi pah maw? Hi in ah Topa'n hih lai munah ko zong a piangthaksa a pai zong om, a piangthak nai lo a zuan zong om hi ung. Ahi zong Topa'n ah a i thilthia a i thingtheng teng Topa'n hong puahpuah hong zunzun in ah hoih gawp mai hi ung ei. Halleluiah. Topa'n hong puahpuah ding, hong zunzun ding, a hoihna hong musak ding cih nakpitak lunggulh hi hang. Amen. Topa hoihna nang zong hih mun pan mu ngiat ding, pawlpi ah nong ki-apna hangin a cih i lunggulhna hi. Pawlpi mite in zong thu hong ngetsak ding in ah, pawlpi ah sanna nei masa nuam i hih manin maw, den ciang a kitangsam om leh Sia Hau tawh kikhop tuah ciang na kimu ding, form fill up ding mate, tuate kiman lo in ah, a hih pak i hih te maw? In ah upate siate in ah hehpihna tawh hong pai phei in ah mate, khut nga in ah thu i ngetsak ding, a kitangsap leh i hun a sau loh nadingin ah en pa sun hong kimuhpih zaw ni in ah mate, pawlpi sanna thu ngetsakna mate, Mang Nu in ah a tapa tawh pawlpi hong teel ahih manin ah sanna lungdam tak nei ding hi hang. Pawlpi upate siate hong pai unla khut nga in ah thu ngetsak in ah Jesu min tawh sang ding hi hang. Pawlpi mimal khat kim in ah zong na khut hong zak unla Topa'n pawlpi hong behlap in ah eite tawh ama nasemkhawm ding a hong puak a tanute nu ta mate, a pa min pen Thang Zo Mang ahi na. Thang Zo Mang mate, thu ngetsak in ah, hih innkuan sungah Topa hoihna kilat ngiat nadingin ah, i vekpi in ah pawlpi sanna lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung. A cing lo, a tak lo teng mah nong kaikhawm a, Pa Pasian. O, na singlamteh phungah Topa kote hong puahpuah, hong zunzun in ah, ka cin lohna, ka kihhuainate hong lakkhiatsak, ka mawhna khempeuh hong maisak in. Jesu Khazih pumpi sungah Topa kote nong guang a, tuni in ah zong Topa Pasian ka lawm ding uh, ka sanggam ding uh Topa, nangma na ka seppih ding uh Topa Pasian. O, Nu Mang nute nuta, Pa Pasian aw, hih lai munah nong puak man lungdam mahmah ung. Pa Pasian, tuni in Jesu aw, nangma min tawh ka sang uh hi. Pa Pasian, nangma hong lunggulh manin ah Topa, o, na sisan tawh na leisa na pawlpi ZCA pawlpi hong zuan ahih manin, tuni in ah hih lai munah pawlpi upate, pawlpi mimal khat kim a neu pen pan a lian pen dongin ah, siate, makaite, na lungdam takin ah na tanu ka muak ngiat uh hi. Topa Pasian, na inn sungah nuamsa ngiat henla, o, biakpiakna sungah suakta ngiat henla, a kha, a lungsim, a pumpi hong damsak ta in. A diakin a innkuan sungah bangkua suan a zing vaihawmna ngahsak inla, a pasal Thang Zo Mang Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A tapa Topa Pasian Dal Lam Kha in thupha ngah ta hen. Pawlpi hong zotna uh hangin Topa nangmah tawh kimu in, nangma sungah Topa tuisuak in, lungdam in, nuamsa in, singlamteh phungah hong tung in, na hotkhiatna lungdamna thupha sangin ah Topa, o, nangma nasepna sungah Pa Pasian, kote tawh a kibangin mah a pang thei ding na tanu thupha hong piaksak ta in. Kote piak theih loh Topa, nangma kiang pan hong pai lungnopna, khamuanna, innkuan sungah Topa nangmah Immanuel Pasian na hihna, a innkuan a bangkua sungah Topa nangman hong kilangsak ta in. Jesu min tawh sangin ah, Jesu min tawh letkhanin thu ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le upate, siate. Mangnu na khawl lai in la nau apna nei sawk ni maw. Ina khatvei sikhan a kimu vat ina, ka lawmnu tawh kiho amau, QFFD ah mate. Ina nunuamte ina ka muh ngei hi ngel ve taw nang nu pen ci ci ina, sikhan a kimu hi ina, bangbang ahi zong ina, Topa hong piak tano hi mawk hi. Halleluiah. Late nambat 127 sungah, tang thumna, en un, tate pen Topa tung pana letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi ci. Halleluiah. Topa hong piak thupha ahih manin ah, Topa hong piak thupha bangin ah i san hamtang ding tuni-in ah Mangnu, Jesu min tawh hong zawn nuam le hong gen nuam ing. Tuni-a i ap ding nau pen Topa hong piak ahih manin ah Topa tungah ap ding hi hang. Bangci bang, koici bangin ah piangkhia ci ahi phial leh zong, Pasian hong piak ahih man, nuntakna pia thei pen Pasian bek ahih manin ah Topa hong piak hi cih i pom tinten ding tuni-in ah nau ap ni-in ah na mangngilh het loh dingin ah hong gen nuam ing. Hih nau hangin ah Topa'n hong lungdamsak ding, na lunggulhna maban ah zong mate a hoihna hong muhsakna hi ding. I Topa khahsuah het lo na letna ka leh Hagar nuntakna mah bangin Topa'n a hoihna hong musak teitei ding hi cih mate. Tua i kithapiak nopna hi henla, Topa hong piak tano mate. Hi na, Sia hehpihna tawh mah ing tawisak o. Dal Lam Khai, hoih kiukiu mahmah ei, guai, khutbetna pia ziahziah ni ei. Lungdam mahmah hang ei. Ina ken nau apna neihsak ning. Mipite in zong i lungsim tawng panin ah a innkuan uh ahi zong, a nu ahi zong, a pa ahi zong thupha pia in ah, Dal Lam Khai thupha pia in ah, Topa minthan nadingin a kizat theih nadingin ah Topa tawh apna nei khawm ni. Topa Pasian, lungdam ung, tuni-in na kammal sung ka muh mah bangun tanu tapate Topa nangma nong piak hi, nangma nong piak letsong hi. Tuni-in ah Topa khut kim khe kim in ah hih lai munah na tapa, Pa Pasian, Dal Lam Khai na biakinn siangtho sungah Topa ap kik theih nadingin ah thupha nong piaksak a, Topa leitungah piang napi-in a biakinn ah ki-ap kik man loin, a nu anglum tung man loin, a pi a pute in mu man loin ah Topa zato panin ah a kivui suak, hong nusia suak mi tampite lakah tuni-in ah na biakinn siangtho nuamsa hong piapa tungah khatvei nangma min tawh Topa pulakin na tungah ap kik theihna hun manpha hong pia na hih manin Hong pia Pasian na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa a nu thupha hong piaksak ta in. A pa thupha hong piaksak ta in. Hih nau hangin a Topa hih innkuan sungah Topa nopna nangmah na thakin hong tungsak ta in. Hih nau Topa khanhoih khanpha hong khangsak inla, Pa Pasian nangman hong cing kepsak in, a nu nawituite nau ading cidamna ludamna suak in, khanhoih khanman in khang in ah, mipil misiam miau milian piang in ah, a pi a pu a nu a pa lungdam kipahna tano hong suaksak ta in. Pa Pasian na minthan nadingin nangman sathau hong nilhsak ta in. Tuuno laibupi sungah a min kigelh in, Pa Pasian aw, hih leitungah a nuntak sungin ah nangma adingah kizang thei tano manpha, minam le khua le tui, u le nau, beh le phungte ading thupha a suak dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in lungdam ko in, hih tano na khutkuak muanhuai sungah hong ap uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei le, Mangnu. Khai le lungdam hang ei. Hi na. Sia Pang tawh kikpak ning ei. A man khin a kisa hi ngei. Ina, kum thak tak ciangin ah, kum lui mangpha khakna in, kum lui mangpha khakna. Amen. Mangpha na pai nuam hia, 2020? Mangpha pak ding, Jesu min tawh mangpha i pai hi. Amen. Mangpha pai ta, bang hiam cih i la kik nuam zaw kila kik thei lo hi ven. Breakthrough tampi tak bel piang. Aina, leitung adingin behiang kum, Pasian adingin thupha kum. Halleluiah. Breakthrough hi mawk ahi ve, Topa minthanna ngah ta hen. Sim zawh loh thupha Topa in hong pia hi. Ina, nakpi tak lungdam i hih manin ah kum lui mangpha i paihna la lungdam i kohna le kum thak adingin ah 2021 adingin thupak kong i honna in ah thusuak heuh ci phial ding hiam? Na inn ah na zat loh na vante kum thak ni-in hong tawi ding cin a, hih lai munah upate in ah bung hiam khat na koih dia, tuate ah sungkhawm ding hi hang. Amen. Na puan silh lohpi a na nikte bizu sungah ngakngak leh hoih lo ding hi. Na silh loh, na zat lohte hong keng. Amen. Puan nei lo, puan silh ding nei lo mi tampi tak om leitungah. Nidang in ah, tua Sia Hau in tua i mission sum a khak zelte ka khak ciangin ah, ka puan hoih lote keng zel in ah, thungen hing. Topa, tuni ka piak ding a kilawmte tawh kituaksak in ci-in ah, khat veivei bel hoih het lo kisuang, i mel theihte hong piak ding le kipia ngam lo kha mai thei. Ahi hang tuni ka piak ding kilawm hong musak in ci-in ah, sum khak khit tak ciangin keel kim a vak zel in ah, khatvei pen khat in lungdam ko kei lai zang hi. Sia, hih bombi nong piak ka lungdam lua, bang hiam cih leh, pulpit ah i piak zongin ah, amah pen meima sia nei, tua khit tak ciangin ah sung pai. Kal khat patan ka bombi laih nading om lo. Hih bombi nong piak ka lungdam taktak ei ci-in ah khat in lungdam ko ngaungau ngei. Ina i zat het loh, i vante, i kukate a kipan i belte ahi zongin ah piakkhiat theih ding hon khat nei ding hi hang. I puansilhte, i khedapte a kipan in ah, i na banzal tungtawn in ah upa siate in ah a ngah ding a kilawmte tawh na hawmkhia kik ding hi. Amen. A ngah ding a kilawmte tawh na hawmkhia kik ding amau. In ah pawlpi sung ahi pia zong, pawlpi lo ahi zongin ah, a ngah ding a kilawmte tawh na hawm ding tua lai munah. Hih pen thupha om ngiat ding cih lamen ngiat hing. Halleluiah. Tua ahih manin hong tawi ngiat ding hih lai munah. Ap ngiat ding tua hi a. Hih lai nangmah mah zong na ki-ap ding hi teh. 2021 ah thupha kong pen golpipi a hong ding. Halleluiah. Bang hiam cih leh, the year of victory hi mawk hi ven. Halleluiah. I gualzawh kum ding hi mawk hi. I gualzawh kum ding hi. Tua ahih manin ah tua tawh pan ding hi hang. A thak nungtawi nop le zong a kingah sem, kiwelcome sem hi. A ngah dingte lungdam zaw sem ding hi. Halleluiah. Kuamah zat nai lo om le zong hong tawi in. Tua khat hi in cin ah, a nihna ah, kum thak i program bawl ding dante, lungdam bawl bang panpan zezen ni in ah, lungdam bawl a i mehhawmte ah a ngah kha lo khawng ahi zongin ah, a kician lo kha om leh hehpihna tawh siate, upa makaite i kicin lohna hong telsiam un cih Jesu min tawh kingen nuam hang. Amen. Hong telsiam photphot ding. A hoih pen, no one is perfect a cih mah bangin, a hoih pen ding a kigel in ah, a hoih pen kitung zo ngei lo hi mihingte mate. Tua dan khong om khak leh ko ngah kha kei ve ong e, kong kipia kei ve, ko a bang ci dan cih khong om kha ding. Tua dan om leh Jesu min tawh cillum tawh na valh nadingin ah, Jesu min tawh ngen nuam ing. Tua mah bangin ah kum thak zong i program bawl dan ding zong tu dong kithei nai lo. Hi mawk ahi ve, tukum pen bel haksa mahmah. Khentat dan ding haksa mahmah, haksa khia mahmah hi mawk in ah. Hih suk phek ziau ni cih khawng hi leh bel baih napi na hiang a nung a pen nuam lo e maw. Tua hi tak ciangah a huam kim pen ding koi cih ding ci a, siate upate tukhawm zel in ah, den ciang zong makai khempeuh kitukhawm ding, tua lai munah kum thak program i bawl zia ding a hoih pen, i vekpi a ding a hoih pen a kigel ding hi. Kumpite thukhun zong phawk zel i ciang maw, ei Pasian thu umte i Lai Siangtho in kumpite thu zong na mang un cih khawng om ahih manin ah, a val lua i khak ding lah ut lo i te maw. Tua ahih man tua tengah kivai-awm ding in ah, ka innkuan un ah tu zingsang ah thu ngen khawm in ah ka na pulak a, den a kituiphumte lakah zong Khai Boih le Rolawm kihel in ah, tu zingsang ka lawmnu kiang nang zong nang lungdam ko sin aw. Malaysia i pai in ah kei bek piangthak, nang piangthak nai lo, Rolawm piangthak nai lo, Khai Boih piangthak nai lo hi. Ko Zuena zong innkuan khat ma a ten ka hih ciang uh a maw. Zuena zong innkuan khat hi in ah ka kat ngah lai un zong in tun piangthak kim cih mate. Ka lung uh dam mahmah. Halleluiah. I pawlpi mite in ah den a Sia Hau in pulak in ah mission inn vak zong hoihtak kipai thei lo. Biakinn ah zong biakpiakna hoihtak zong kipia thei lo. Ahi zongin ah khamangthangte a ding i piaknate, halleluiah, Topa in hong guaksuaksak ngiat lo ahihna hong kilang hi. Amen. Nidang in ah Vungkokte a len ma un ah an dam vet lo hi napi in ah mission a khiat ciangin ah ka lungsim lawng kha lo mahmah hi. Ei hong pia hi leh kisang ngam peuhmah lo ding hi. Khamangthangte a ding a piakkhiat hi mawk ahih tak ciangah amah la dam vet lo. Pa Thang bang pen bel pandan ziate nasep laih kawikawi hehpih huai sa mahmah, kei bang i pai ciangah a boss te khawng a hawl suk a hawl tawh khawng i muh ahih teh. A yang khawl het loin mission nasepna khawng ma pang in ah, tun USA dam mahmah in Topa in tunpih in ah, i mission nasepnate in ah i lungtang hong lawng kha in, mite lungtang zong lawng hi. Halleluiah. Guaksuak het lo ahihna a diak in ah khatvei nungin zong khatvei gen khin, ko innkuan mahmah zong hong kilang ahih manin ah, Jesu in ah leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na tangko un. Lungdamna thu a um mite Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci in ah, tuzing tuni a i tuiphumte hi ta leh, den tak ciangin ah zong khawm lian in tawh tuiphum lai ding hi hang. Hihte khempeuh pen i vekpi a khitui luang theite in khitui luangin thu ngen in ah, piakhia in ah, pawlkhatte bang a tate puansilh hoih zong nei het lo, a khedap phawng uh sia thei mahmah napi in mission khen tantan pawlpi mite tampi tak om hi uh teh. Pasian a ding a khen tantan, sawm a khatte a kipan in ah, citpiakna mission-te a kipan in ah, Khazih aituamte, talent mette pia tantan i tua bangin ah i mapannate i vekpi a i pankhopna gah ahihna tuni in ah a thakin ah teci hong pang nuam ing. Tua ahih manin a diakin ko innkuan in ah a lomin tua thupha luak mawk ka hih manun ah, kum thak a dingin ah ko upate, siate in den ciang makaite in hong gel ding uh a, nidang a dan in ah a hawm ahih leh zong a hawm hi in ci in ah, amau a lem pen dan i kum thak program a mate, tua lai munah ko lungdam kohna le sawt pekpek a tukum bek zong ahi lo mate, lungdam kohna pianthak lungdam kohna ahi zong mate, tua lungdam kohna khempeuh kigawm ci ni, i pulak theih loh tua ankuang lui nopna na nei ka hih manun mate, tua tengah kum thak a ding maw, kum thak a ding ko innkuan ankuang lui ding. Amen. In ah upna tawh pulak nuam ung. In ah tua lai munah upa teng gel dan, makai teng gel dan in ah hong pai thei lo i om leh zong mate, i omna tek pan hi ding, pai kim ding ci ahih leh zong pai kim ding hi kha in ci in ah, tua pen Sia Piang hiam khat in ah hong zasak kik kha ding hi. In ah tua lai munah a diakin ah kum 60 a valte mate, i pawlpi sungah 10 nei hi hang. Tuate peuhmah kum thak ni in ah a na takang pai ding, a lem thei bangbang in ah papau in zong mawtaw tawh pui theih dan maw, ahih kei leh Grab tawh pui theih dan hong pai ding. Koici bang hiam khat a vaihawm ding in ah, siate upate tawh mate ankuang umkhopna tua lunggulh maw, lunggulh hi hang. Tua lai munah bangmah piak zawh i kineih loh hangin ah itna ankuang ui omkhawm leng cih mate, tua Jesu min tawh kipulak pak hi ni ei. Tua teng gen nuam a ding kik pak hi ngei. Topa mimal khat kim thupha hong pia hen aw le. I lawp hiah guai i zakte sep ding, piakkhiat ding ahi zong, nek ding ahi zongin ah kicing taka Topa in i mai-ah hong koihsak mawk ahi ve. Praise the Lord. Amen. Hun hoih lo kawmkalah i lungdam bawlsa zong limit sa tek hi a. Ei, zani bang pakham in teci a pang kei hin bawngsa hi pen lim lua ci hi na. Amen. Hong leisakte, a vaihawmte, a huan teng mahmah na mu leng ding dih ve ua, khat ve. Tavuan hong laksak teng ding dih vo, hong ding dih vo. An vai meh vai tawh kisai ah, kua teng om kha i hiam aw? Om mel lo maw le? No zong ding limlim ve ua, papa. Koi ci maw? Palem zong, no a buai teng, na lawmte tang uh, Pa Khai zong deng a mu veng aw, Pa Khai zong hi ngel ve aw. Aw, inn tungah paipak. Aw, ziah Pa Mang zong. Khut beng ziahziah ni ei guai. Amen. Lungdam mahmah hiang. I lungdamna in ah bang dang lah kipia zo lo i hih manin Topa'n thupha hong piaksak hen la. Lungdamna pen khutbetna tawh a ko hiang. Amen. Mai-ah maban hong pai lai ding hi. Topa maipha zongin thu ngen ngen leng Topa'n a hoihna musak semsem lai ding hi. Nakpi tak lungdam hiang. Tu-in ah, Pasian kammal kha an vakna hisak ding hang a. Mate, Siamah Cingnu le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh i omna mun panin muak khawm ziahziah ding hiang. Amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa in ah mate online pan ahi zongin ah, biakbuk ah zuan ngiat in ah mate biakpiakna hunte a thakin ah hong luisak thei ahih manin ah tua i biak Topa tungah lungdam ko hang. Tuni pen dena a kigen mah bangin ah 2020 adingin ah a kal tawpna mate. Kei zong, hizah mi, sun hun ah ci mai ni, ka dincilna hi in ah excite mahmah hi ua. Tua hi in ah Pasian min zong phat ing. Amen. Topa pen hoih cihtakin ah hoih in ah 2020 bang a diakdiakin ah haksatna om lo hi lo a mate. Tua haksatnate hong kantanpih i Topa ahi hi. Amen. Leitung bup in a thuak haksatna eite zong a thuak kha ahih manin ah, ahi hangin ah tua haksatna sung panin ah mate Topa in ah eite hong ompih lam pen a lamdang takin ah Topa in ah hong kilangsak hi. Lungdam bawlte noptakin ah hong bawlsak thei a, tuni-in zong kaltawpna, 2020 adingin ah kaltawpna hong zangsak kik i biak Topa minthang ta hen. Lungdam bawl ah mate i gen zel mah bangin ah i Pasian pen Emmanuel Pasian hi i ci mah bangin ah, kei zong ka lungsim sungah, Sia David Cin zong nungkal tampi hong gen khin maw. Ka thangahna bang hiam cih leh, aw Pasian pen tukum adingin ah mate ka sungah a lamdang takin ah hong kilang e maw. Aw Emmanuel Pasian hi takpi mah ahi ve maw. Lungdam bawl bekah Emmanuel kici ci-in ah mate lungdam bawl ah Topa pen Emmanuel, eite hong gumpa hi ding a, ama min pen Emmanuel kici ding hi ci-in ah Emmanuel min pen, kitamlawh mun pen mate December kha Christmas cih khawng a kitamlawh mun pen ah, ahi hangin ah i Pasian Emmanuel Pasian, eite tawh hong omkhawm Pasian pen December kha bek a hong omkhawm hi lo in ah, January kha pek panin ah December kha dong kum khat tawntung hong ompih Pasian ahi lam pen Topa in ah hong kilangsak hi. Amen. Lockdown sung haksa mahmah, nasep nei lo, nasem thei lo, khasum teng man lo hi mah ta se leh mate, Topa in ah i nek ding hong sik tawntungna ka lungngaih ngaih ciangin ah, aw Topa pen Emmanuel Pasian hi takpi mah ahi ve maw. Kei adingin ah hoih takpi mah ahi ve maw. Pawlpi adingin ah, innkuante adingin ah Topa pen a hoih takpi, a nungta Pasian hi takpi ahi mah ahi ve maw ci-in ah Topa in ah a thakin ah Topa in ah hong phawksak hi. Amen. Topa pen a hoih mahmah Pasian hi. Eite tawh omkhawm den Emmanuel Pasian hi. Nidang hun lai-in ah mate Pasian ompihna pen thukham singkuang ci mai leng, Kawlpau ah bang hi leh tero mate, ei pau ah hi leh, Pasian biakbuk omna munah bek mate Pasian ompihna kingah inah. Ahi hangah Jesu Khrist tungtawna mate eite i lungsim sungah Topa ompihna pen koi mun koi munah i om zonginah tuinah Jesu Khrist hanginah eite na ngah thei hi hang. Amen. Nidang lai inah tua Pasian i biakbuk omna mun bekah gual kizo a, Pasian i biakbuk omna mun mate thukham singkuangte omna mun bekah mate gualzawhna kingah hi. Galte tungah gualzawhna Topa ompihna kingah hi mah ta se leh tuninah eite inah mate Jesu Khrist tungtawninah i sungah Pasian ompihna ngah inah gualzawhna mimal kiminah a ngahte hi hang cinah tuninah a thakinah ka phawk thu leh tengah om mimal khempeuh zong a thakinah thang pia nuam ing. Hun zang ding cih cianginah mate ka lungsim sungah thu nih bek hong suak ahi ve. Bang hiam cihleh a thak cih maw? Kum lui zong hi ta inah 2020 pen dena siate gen mah banginah mangpha khak hun hi ta, hi pianpian ta mate. Mai kal ah hileh kal thak, kum thak hi ta maw? Tuni pen a tawp ni zong hi inah ka lungsim sungah bang suak hiam cihleh aw hih kum thak pen a thak lungsim tawh muak ding hi lo hiam cih dan khat e maw? Ka lungsim sungah hong suak inah Lai Siangtho mun pen Isaiah a lian 43, a neu 19. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka bawl ding hi. Amen. Kawl lai-ah hileh Jesu law ci ngiat e maw? Ei lai-ah hileh pa lo. Ahi hanginah kicing veve maw? Kawl lai hileh Jesu law, en ngiat un ci e maw? Pasian i hong bawl ding na lamdangte mu unla en ngiat un ci hi. Amen. Tuninah eite nuntakna sungah zong Topa hong sepna lamdangte pen i muak kul a, i ngak kul hi. Amen. Topa kammal inah ei a dinginah a kicing hi. Amen. Hih Lai Siangtho mate, hih Lai Siangtho tawh tuni kituak ka sak mahmah hi a. Khrist sungah nuntakna thak a ngah mate lawmta thum, Pa Siam ahi zonginah, Rolawm ahi zonginah, Khaibawi ahi zonginah lungdampih mahmah ing. A khangno nuntakna mate Jesu Khrist tawh nungta inah Jesu Khrist hong piak lampi thakah tawnkha ding ahih maninah hampha sa mahmah ing cinah amau hangin zong lungdam, Topa tungah lungdam ko ngiat ing. Hinah lampi thak mate hih lai munah a thak cih cianginah dena ka gen mah banginah Messiah hong paina hang zong pen eite a dinginah lampi thak hong lahna hi hi. Amen. Eite inah nuntak tawntungna i muh theih nanginah Pasian i hong piak lampi thak ahi hi. Amen. Jesu Khrist gumpa cia a sang mi khempeuh a dinginah Topa inah amah na lamdang a thakte zong musak nuam ahi hi. Amen. Nuntakna lam bek hi loinah a thuphate zong a thak a thakinah, a kha thuphate zong a thak a thakinah hong musak nuam i Topa ahi hi. Hih Lai Siangtho pen mate Isaiah inah bang huna, Isaiah inah bang huna gelh hiam cihleh Israelte Babylon ah sal a tan laitakinah a gelh ahi hi. Lametna om vet lo mate. Israel mite saltang inah suahtakna om lo hi mah ta se leh Topa kammal in note a dinginah lam thak ka bawl ding hi ci hi. Amen. A tungah i sim toh cianginah Pasian inah bang ci hiam cih leh 16 paninah 18 hong sim nuam ing. Tuipi sungah lampi bawlin tui lianpi sungah pai nading sul bawl a, leng le sakolte, galkapte le galhangte Egypt gam panin paikhiatpih in, amaute a tho thei nawn lo dingin a lumcipsak, amaute pen meivak khau kisumit bangin a mitsak Topa in hih bangin ci hi. Masa lama nate ciamteh kei unla, a beisa nate ngaihsun kei un. Amen. Hih Lai Siangtho i sim cianginah kua thu kimu thei hiam cih leh Israel-te tangthu kimu thei. Israel-te pen mate i theihsa mah banginah Israel-te pen Egypt gamah saltangin a om laitakinah Pasian kiangah Israel-te mate Egypt gamah sila banginah, mite sawl bangbanginah gamta inah amah suakta loinah a om laitakinah Topa kiangah a kikona tungtawninah Topa inah amaute a honkhia dinginah Moses, Mosi mate, Mosi nuntakna zanginah Topa in ah Israel mite honkhia hi. Egypt gam panin ah pusuakpih khin. Ahi hangin ah mate, Egypt gam a a om mite in ah Topa a muh theih nangin ah ci. Lai Siangtho sungah maw, Paikhiatna a lian 14na i sim ciangin ah Israel mite in ah San Tuipi a kantanna kimu thei e maw. Tua hi in ah a neu 4na sungah, Paikhiatna a lian 14 a neu 4na sungah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, keimah Topa ka hihna Egypt-te in a theih nadingin a lungsimte khauhsak ding ci hi. Tuni in ah Israel-te bekin Pasian a thei ding Topa in deih lo in ah, a galte na lengin zong mate Pasian i vangliatna a theih nangin ah Topa in deih ahih manin ah bang ci hiam cih leh, Egypt mite lungsim mate, Pharaoh lungsim Topa in ah khauhsak hi. Khauhsak in ah khahkhia khin hi mah taleh mate, delhsak veve hi ci maw. Tua hi in ah San Tuipi, Israel mite mate bang danin ah San Tuipi kantan hiam cih leh, Israel mite ci, a neu 8na sungah Israel mite kithamuansak laitak a galte delhsak hi ci. Israel mite pen Egypt gam panin ah suakta khin. Suakta in ah a paikhiat laitak amau pen Pasian i a hotkhiatna pen 100%, 100, za a za a um zo, za a za muang lo in ah amau le amau kimuansakna lungsim nei lai a maw. Aw, hi mah ding ahi ve maw, kei pen cih danin ah kei kei cih lungsim nei lai ahih manin ah ci maw. Pasian in ah, Pasian in tua dan lungsim deih lo maw. Pasian in ah ama hong hotkhiat ahih leh ama tung bekah i muan ding Topa in ah a deihna hih lai munah musak hi. Israel mite kithamuansak laitakin a galte delhsak hi ci maw. Eite zong hih lai munah bang pilna la ding hiam cih leh, khat veivei ciangin ah Pasian in ah hong honkhia, hong honkhia in ah tua sungah lungmuang takin ah mate Pasian awlmawh nawn lo in ah i om ding pen Topa in hong deih lo hi. Pasian i hong hotkhiatna muang ngiat in ah Pasian sungah mate kip takin ah om in ah Pasian mah i muan ding pen Topa in hong deih ahi hi. Tua danin ah a galte in ah a delh ciangin ah ci maw, Israel-te pen bang ci hiam cih leh, Israel-te in ah khuadak to e maw. Khuadak to in ah a et cianga nidanga amau a simmawh, ahih kei leh amau gim a pia den Egypt mite a muh ciangin ah mate amau pen lau thawng uh hi ci. Pasian in ah honkhia khin hi napi in ah mate, Pasian a muanna lungsim uh pen hong bei pak in ah, amaute a khasiasak, ahih kei leh amaute a simmawhmawh, a beisa hun a amaute a lunggimsak den mite a muh kik uh ciangin ah Pasian tungah a muanna uh bei in ah amau le amau mate khamuanna nei nawn lo in ah hong lau thawng uh hi ci. Tua danin a lau uh ciangin ah bang hong ci hiam cih leh phun hong kipan ta uh hi. Hong phun in ah bang danin a phun hiam cih leh Moses kiangah, Egypt gamah han om hi lo hiam, bang hangin ah hih sehnel gamah kote hong tonpih ni hiam ci-in ah Israel mite mate, Israel mite hong phun uh hi ci. Eite zong i nuntakna sungah mate, Pasian in ah hong honkhia napi in ah Pasian tungah 100%, Pasian tungah lungsim khempeuh i piak loh ciangin ah khat veivei ciang kiphun kha thei hi mate. Pasian sep ding na lamdangte ngak lopi in ah kingak lai in ah, aw, bang hangin ah kei tua dan tuak kha se ka hiam ci-in ah mate, i mailam hun khempeuh Pasian kiangah ap zo lo in ah khat veivei ciangin ah kiphun kha thei hi. Tua ahih manin ah eite zong pilna i lak ding mate, Pasian zia le tong ngak a Pasian mah i muan ding Topa in hong deih ahi hi ci-in ah thang pia nuam ing. Tua danin ah mate Israel-te in ah a phun laitakin ah Pasian mipa Moses in ah amaute bang ci hiam cih leh, kihta kei un, kiptakin om un ci. Israel-te kiptakin om lo cihna hi ve maw? Phunphun kha, ahih kei leh lau thawng kha, launa lungsim mate mun a piat luat uh ciangin ah tuate in ah amaute patausak, lungkhamsak, lungmuanna pia nawn lo ahih manin ah, Tuni a Pasian kammal, Pasian kammal in bang ci hiam cih leh, kihta kei un, kiptakin om un. Amah in note adingin tuni-in hong sep ding a hotkhiatna mu un ci. Pasian i hong hotkhiat ning hotkhiatna ngak in ah i muh ding kisam hi. Amen. Pasian in ah a hun a hun in ah mate. Hong hon, zekai ci om ngei lo, laplah ci om ngei lo i cih mah bangin ah Pasian in a hun lian in ah i haksat, eite in ah mate, i haksat them bek i haksat laitakin ah hong huh pah lo in ah, ahi hangin ah bangmah i hih theih nawn loh ciang, ei le ei i kipek theih nawn loh ciangin ah Topa kiang panin ah huhna hong pai pan hi. Amen. Ei le ei i kisuan laiteng, ei le ei i kimuan laiteng in ah Pasian kiang pan a huhna hong pai thei lo hi. Ahi hangin ah ei le ei kisurrender in ah Topa tungah i ap tak ciangin ah Topa nasepna hong kipan pan hi. Amen. Pasian kammal in ah kihta kei in, kiptakin om un ci hi. Amen. Tuni in ah eite zong Pasian sungah mate, ama hong sep ding ta lamdangte lam en in ah Pasian sungah kiptakin om ni. A beisa mate, 2020 sungah bang haksatna tampi kithuak mate. Haksatna, gilkialna, zani bang siamah Cingpi teci pangin ah tha ngah mahmah ing. Amen. A beisa hunah haksatna, gilkialna tampi thuak hi mah ta se leh Topa in ah thupha a piakna a teci pang hi. Eite zong mate a beisa hunah haksatna tampi thuak mah ta se leh, tuni in ah Topa i hong sep ding na lamdangte muang ngam in ah, Pasian sungah kiptakin ah om in ah, ama hong sep ding na lianpite lam en in ah i om ding Topa in hong deih ahi hi ci-in ah, a masa pen in ah a thak lampi cih tawh tha hong pia nuam ing. Israel-te lam honsak in ah mate, San Tuipi a kantanpih Pasian in ah eite zong i haksatnate panin ah hong honkhia ding i Topa ahi hi. Nang a dingin ah lampi thak hong honsak Topa ahi hi. Eite hoihna, eite kicinna hang hi lo in ah mate, bangzah ta in kicing lo, bangzah ta in gina lo hi mah ta se leng Topa i muan nak a leh, Topa sungah kiptakin i om nak a leh Topa hoihna na lamdangte Topa in ah a kibang lo in ah hong musak ding hi. Kha sungah zong mate, i kibual ciangin ah mate, khatvei ciangin ah i keu hun om e maw? Aw, a thak i muh zawh loh hun om. Tua hun ciangin ah lungkia lo in ah Topa tungah ki-ap in ah, aw, Topa a thak nuntakna, ahih kei leh a thak na kha nasepna lamdangte hong musak in ci-in ah Topa kiangah i ki-ap ding pen Topa deihna ahi hi. Nambat nihna a thulu maw? A thulu kong teel in ah, na buk mun khan in. Isaiah mah maw? Isaiah a lian 54, a neu 2na. Na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. Amen. Tuni in ah i buk mun khan ding hi hang. Amen. Mai kum ciang ci nawn lo ding, tuni pan khan ngiat ding. I vision te, mate, i geelna khempeuh, i lametna khempeuh, nidang tawh a kibang lo in ah khan ngiat ding hi hang. Nidang in ah kal khat na suan leh tun kal nih suan thei dingin ah Topa kiangah ki-ap ngiat in. Na buk mun khan ngiat in. Amen. Hih zong pen Israel-te sal a tan laitak mah in ah Topa hopihna aw hi. Khatna i sim ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, ta a nei lo a cing mi aw, lungdam in la sa in. Nausuak natna a thuak ngei lo mi aw, la sakhia inla, a gingin kiko in. Bang hang hiam cih leh a kinusia numei tate pen a kitenpih numei tate sangin tamzaw ding hi, Topa in ci hi. Amen. Topa nasepna lamdang pen mihingte telzawh ding hi lo hi. Mihingte in ah piran khawng tawh kiteh a, mate, centimeter cih khawng tawh na khawng kiteh a, ahi hangin ah Topa tehna pen ei tehna tawh kibang lo hi. Topa in thupha a piaknopte pia a, maipha a piaknopte a pia Pasian ahi hi. Amen. Tua hi in ah, hih lai munah Lai Siangtho i sim ciangin ah a cing mi cih ciangin ah, mate, Thuciam Lui sungah i sim ciangin ah i zak ngei zelzel ahi Hannah. Hannah pen a cing mi, mate. Hi in ah a lawmpa in it mahmah napi in ah amah pen ta nei lo sese. Ta na nei pak lo maw. Tua hi in ah Pasian kiangah aman bang ci hiam cih leh nisim in ah kiko. Pasian kiangah ta a neih theih nangin ah Pasian kiangah kiko den, Pasian maipha zong den hi. Tua mah bangin ah hih tengah bang ci hiam cih leh, lungdamin la sa in, a cing mi aw, lungdamin la sa in ci hi. I khak nuntakna sungah zong mate a gahgah thei lo, mite it thei lo, piakkhiatna zong hat lo, mite tungah hehpihna lungsim lo, lungsim zong nei lo na kisak a leh, tuni in ah Topa kiangah kiko in. Topa in ah Kha Siangtho gah nang tungah musak ding hi. Amen. Hih Hannah zong a cing mi hi napi in ah Topa in ah ama tungtawn in ah tapa pia hi. Amen. Ama tapa pen Eli, mane kamsang Eli hi. Midang sangin ah Topa in a zat mahmah mi khat hong suak hi. Samuel, Samuel hi zaw maw. Samuel hi a pu pen Eli hi mai, lungdam ei. Hi in ah Samuel, Pasian in ah nakpi takin zatsak hi. Mane, a nu i thungetna tungtawn in ah Pasian i thupha piakna hih lai munah kimu thei hi. Thuciam Thak ah i et ciangin ah kua kimu thei hiam cih leh Elizabeth. Elizabeth zong pen teek mahmah ta, ta nei thei nawn lo dinmun hi mah ta se leh, Topa in ah na a sep ciangin ah mane, ama tungtawn in ah Tuiphum Johan, Tuiphum Johan hong piang hi. Tua hi in ah Pasian in pen a piang thei lo nate a piangsak thei Pasian i cih zel mah bangin ah mate, ta a nei thei nawn vet lo mite tung nangawn ah, ta a nei thei lo mate numeite tung nangawn ah Topa in ah na a sem thei Pasian ahih lam pen hih lai munah kimu thei hi. Tua ahih manin ah tua danin ah a cing mite pen bang ci hiam cih leh, mite sangin ah, ta a nei nupite sangin ah amau pen a khasiatna uh tamzaw hi ci. Mi mai-ah maizum mahmah e maw. Suan le khak ama tung panin ah piang lo ahih manin ah maizum in ah, mi mai-ah zong a pai ngei melmel lo, a pai ngam melmel lo dinmun, lungkia in ah mate, a om dinmun panin ah Topa in ah tuni in ah tua dan mite i om a leh, eite nuntakna sungah zong mate haksa mahmah, mite mai-ah zong phu ngam lo, biakpiakna zong lui ngam lo dinmun ah i om a leh, ahih kei leh i nuntakna sungah kisia mahmah, mite in hong theihpih loh hangin ah ei le ei kithei in ah mate, Pasian biakpiakna sungah zong i lungsim tung zo lo, tua dan dinmun khawng i om a leh tuni in ah Topa kiangah kiko ding hi hang. Pasian kiangah la sa in ah awging tak tawh Topa kiangah kiko ding hi hang. Topa in ah nang tungah, nang sungah na lamdang hong sem ding hi ci-in ah tha hong pia nuam ing. Na buk mun tua dan a dinmun om a leh mate, tua dan dinmun ah nang na om khak a leh Topa kammal in ah tuni in ah na buk mun khan in ci. Amen. Ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, cilbawl kei in ci. Pasian min tawh hih nak a leh mate, i vision te khawng a piang thei kei in teh, ahih kei leh hi thei kei ning cih dan lungsim a, cih dan lungsim khawng nei lo ding ci. Hi thei mah in teh ci-in ah i buk mun pen mate khan ngiat ding, cilbawl vet lo ding ci hi. Amen. Hi in ah bang ci lai hiam cih leh, na khaute sausak inla, na khetphimte khenkip in. Khaute sausak ding. Hih lai munah ken bang a la nuam ka hiam cih leh, i lungduaisak ding. Amen. Lungduai takin ah tua i vision te, i buk munte i khat laitakin ah mate lungduai takin ah i ngak theih ding pen Topa deihna hi hi ci-in ah hong gen nuam ing. Ciangin na khetphimte khenkip in a cih ciangin ah i upnate lenkip ding. Amen. Dena Israel te in ah a upna uh lenkip lo ahih manin ah a galte hong pai ciang, amaute a sim mawhmawh, a kum tawh mate kum tampi tak amaute sila bangin ah a bawl mite a muh kik uh ciangin ah lau hi. Bang hang hiam cih leh upna sungah kip lo ahih man hi. Tuni in ah eite zong launa panin ah mate i suahtak theih nadingin ah i upnate kiptakin len ding hi hang. Amen. Tuni in ah na nuntakna sungah na khempeuh tungah lauthawng ahih kei leh lungmuanna khamuanna na neih kei a leh na upna kisittel in. Na upna kip maw kip lo, Pasian tungah na upna kip maw kip lo cih pen i kisittel ding pen Topa deihna hi hi. Amen. Na upna kip kei a leh Tuni-in ah na upna a kip theih nadingin ah Topa tungah ki-ap inlan, Pasian kammal tampipi sim in. Topa in ah na upna hong kipsak ding hi ci-in ah tha hong pia nuam ing. Bang hangin ah na buk mun khat in hong ci hiam cih leh, Pasian pen ei lamah hong pang ding Pasian ahih man ahi hi. Amen. Thumna pan ngana i simsuk ciangin ah bang ci hiam cih leh, simkhawm, hong sim nuam ing. Bang hang hiam cih leh taklam le veilamah nangmah kizelin na suan le khakte minam dangte leitang luah ding uh a, a kinusia khuapite mi tawh kidimsak ding uh hi ci. Thumna ah tua kigen hi. Amen. Topa in na suan le khakte in minam dangte leitang luah ding uh a, ei a ahi lo mate, mite thupha zong Topa in ah hong luahsak nuam ahi hi. Amen. Thupha, i ngah thuphate bek tawh a lungkim ding a Topa in hong deih lo a mate, ama kiang pan hong pai thupha a thak a thakte zong i muh ding pen Topa deihna ahi hi. A kinusia khuapite mi tawh dimsak kik ding uh hi ci. Mite in awlmawh nawn lo i dinmun pen Topa in ah mi tawh hong kidimsak nuam hi. Mite awlmawh, mite i thusim mi hong suak kiksak nuam hi. Amen. Tua ahih manin ah i buk munte khan ding hi hang. Amen. Ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, lau kei in, maizumna na thuak kei ding hi ci. Lau kei in ci ngiat hi. I nuntakna sungah haksatna bangbang i tuak zongin ah lau loh ding pen thupi mahmah hi. I lungsim en i ukzawh nak leh mate, haksatna bangbang hong tung zongin ah tuate in ah eite hong puksak lo hi. Launa cih pen i lau ciangin ah mate, na khempeuh kimeidawi a, i lau ciangin ah bangmah kisem ngam lo. I lau ciangin ah bangmah kitangtung zo lo hi. I ngimna, i tupna khempeuh tangtung zo lo hi. Launa in pen mate, i nuntakna hong susia thei hi. Pasian min phat ding khawng i laulau lai a leh mate, tuni-in ah lau kei in. Pasian min phat in. Amen. Na buk mun khan in. Pasian na phatna zong khan in. Pasian maipha na zonna zong khan in. Amen. 2020 sungah na muh ngei loh thuphate, 2021 ah na muh nop a leh tuni-in ah na buk mun khan ding hi teh. Amen. Pasian min na phatna zong khan semsem ding hi teh. Pasian kammal simna zong khan semsem ding hi teh. Amen. Bang ci lai hiam cih leh, maizumna na thuak kei ding hi ci. Lau lo limlim ding. A lau lote in ah maizumna thuak lo hi ci. Topa in ah hong tonpih ding ahih manin ah i lau loh ding pen Pasian kammal ahi hi. Amen. I lau loh ding pen eite sep ding ahi hi. Pasian in ah i lau loh nangin ah i lungsim sungah lau kei in cih dan in ah Pasian in ah hong lawngvat ding hi lo a, eite in ah lau lo in ah mate, Pasian muang takin ah, kip takin ah i om ding pen Pasian deihna ahi hi. Pasian in ah maizumna hong thuaksak lo ding hi ci hi. Tua khit ciangin ah, cih nading theih loin om kei in, maizumin nang hong kikoih lo ding hi. Bang hang hiam cih leh na khangno lai-in na zulhtatna le na meigongna hangin na kikonate na phawk kha nawn kei ding hi. I kikonate mate, i haksatnate tua hun ciangin ah kiphawk kha nawn lo ding hi ci hi. Pasian sungah kip takin ah i om nak leh tuate ei a dingin ah maina hi lel hi. Amen. Tuate hangin ah khasiasia hun om nawn lo ding hi. Dahna panin ah nuamna Topa in ah hong laihsak ding hi ci hi. Amen. Ngana ah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh nang hong bawlpa pen nang a dingin na pasal bang hi ding a, ama min pen Vanglian Topa ahi hi. Israel-te Siangthopa pen nang hong honkhiapa hi a, amah pen leitung buppi Pasian a kici hi. Amen. Hih lai munah ka thangah mahmah pen, amah pen leitung buppi Pasian a kici hi ci hi. Eite lamah hong pangpa pen mate leitung bup a om, leitung bup a uk Pasian ahi hi. Ei Zomite bek i a phat Pasian hi lo a, mivom mikang, mi khempeuh, gam khempeuh ah a kiphat Pasian ahih manin ah, eite tua Pasian min a phat kha, Pasian a nei kha, eite pen a hampha mahmah mite hi hang. Tua ahih manin ah Pasian sungah kip takin ah om in ah i buk munte khan ni. Amen. Nidangin ah kal khat bek na suan leh tun kal nih suan in, Topa ompihna mu ding hi teh. Amen. Na bukmut na khan ciangin zong lau kei in. Topa in nang hong ompih hi. Tua pen i phawk det ding thu hi. Amen. Kum thak sungah Pasian in ah na lamdang eite adingin ah hong sem ding ci-in ah nambat khatna i up ding pen thupi hi hi. Pasian mah muanga Pasian sungah kiptakin a om ding. Nambat nihna sungah i bukmun mate, i bukmun khan ngiat a lau lo a i kalsuan ding Topa deihna hi hi. Amen. Tuni-in ah tua thulu nih tawh tha hong pia nuam ing. A za a ngai khempeuh Topa in thathak hong guan ngiat ta hen. Hun neih lai khempeuh siapa tungah pia ni. Tha ngah lua ung ei. Siamah Cingnu, Topa in hong zasak semsem ta hen. Na bukmun khan in. Halleluiah. Siamah Cingnu pen thu gen leh kitel mahmah se ahi ve. Damtaka pan hiathiat in a kitel takin ah eite tungah thu hong sung ngiatngiat, i bukmun i khat nadinga mate, nakpi tak lungdam hi hang. Nitak ciangin ah zong biakpiakna ah hong pai in, Topa hoihna mu khawm ding hi hang. Amen. Hiah numang in ah Topa lahsa thute hong gen ziahziah ding hi. Ei lam panin ah hup ziahziah ding hi hang. Amen. Pasian hopihnate za ding hi hang. In ah nakpi tak lungdam hang ei. In ah la khat i sa dia, la khat sa in ah kum lui sunga Topa hong piak thuphate simin lungdam ko ni. Mate, tuni nipi tawpna hi mawk ahih teh lungdam ko khawm ni. Sim zo ngei lo ding hi hang i thuphate maw, i sim zawh loh thupha Topa in hong pia hi. Worship teng pan un la, la khat hong tel un la, la sa khawm ni ei. Bukmun khan ding pen a zate tavuan hi ta hi. Amen. Bangci pat ding na hiam cih leh Pasian maipha zonna tawh panin. Halleluiah. Upna khong mawk lut lo hi. Topa tawh hun i lakna munah, a kammal i simna munah upna khong piang thei pan hi. Bukmun khong mawk kek phei thei cih bang om lo ahi ve. Topa tawh kimumu leng i kek dan ding khong hilh ahi ve. Halleluiah. I sepzia ding khong hilh hi. Tua ahih manin ah bangci kek ding ci a thei lo tampi tak om ding hi hang. Biakpiakna pai phawtphawt ding. Worship ah tuisuak sawm phawtphawt ding. Halleluiah. Topa maipha zonna koi sin kei zong ci-in ah tua kalsuan phawtphawt lehang a dangte damdamin hong pai ding hi. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin, a piangsak thei Topa nang kong pia hi. Ka sep theih loh nate, ka sep theih loh nate, ka hih zawh loh nate, ka hih zawh loh nate, a piangsak thei Topa, a piangsak thei Topa nang kong bia hi. A thanem mi khempeuh, a zawngkhal mi khempeuh, a zawngkhal mi khempeuh, hong thong hong dong Pasian, nang kong pia hi. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuh thei. Zakin na uk hi. Nang kong pahtawi den ding. Amen. Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong phat in hong pia ding. En Jesu. Amen. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin, a piang thei lo laitakin, a piangsak thei Topa. Amen. sep theih lohnate, sep theih lohnate, ka hih zawh lohnate, hih zawh lohnate, a piangsak thei Topa, piangsak thei Topa, nang kong bia hi. Halleluiah. Amen. A zawngkhal mi khempeuh, a zawngkhal mi khempeuh, hong phong hong dom Topa Pasian, Topa Pasian, nang kong bia hi. Halleluiah. Amen. Na khempeuh hih thei hi. Halleluiah. Amen. Na khempeuh sep thei hi. Na khempeuh piangsak in na uk hi. Na khempeuh piangsak in na uk pa, nang le kei biak Pasian hi. Halleluiah. Amen. Topa na hoih den hi. Halleluiah. Amen. Nisim naisim hong phatin kong bia. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh hih thei hi. Halleluiah. Amen. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in na uk hi. Na khempeuhte piangsak uk pa. Halleluiah. Nang le kei biak Pasian hi. Halleluiah. Amen. Topa na hoih den hi. Nisim naisim, nisim naisim hong phatin kong bia ding hi. Halleluiah. Na khempeuh, na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh hih thei hi. Lungsim khempeuh tawh pulak ni. Na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. Amen. Na khempeuhte, na mailam hun khempeuh Topa khut sungah om hi. A khut sungah om hi. Aman na khempeuh sem thei hi. Halleluiah. 2020 sung tonpih Topa khut in, 21 sungah zong a khut taklam tawh hong kalsuanpih ding. Tavuan hong ngahsak ding hi. Halleluiah. Amen. I khut siangthote lamto in Topa tawh huan kan ni. I khut siangthote lamto in Topa mai-ah huan kan ni. Halleluiah. Amen. Amen. Hong phatin kong bia hi. Hoih pen I vekpi in Topa tawh huan kan in. Na khempeuh na sem thei hi. Ka mailam a ding nangma khut sungah om hi ci-in i vekpi in kiko khawm ni. Lungdam ko khawm ni. 2020 sung hong tonpihnate hang lungdam ko ing. 2021 ah zong tua a hat a khut in hong tonpih lai ding hi. Halleluiah, halleluiah, amen. 2020 sung Topa, nong tonpih dan, nong hotkhiat dan, nong sik dan, nong angvan dan, nong damsak dante hangin Topa, na tungah lungdam ung Topa, nangmah kong bia uh hi. Halleluiah, amen. Ka mailam hun khempeuhte zong Topa nangmah khut sungah om hi. Ka neih hun khempeuhte Topa nangmah khut sungah om hi. Halleluiah, amen, amen, amen. Ka buk munte hong khangsiamsak in. Halleluiah. Upna tawh kalsuanna sungah, upna tawh piakkhiatna ah, upna tawh Topa nangmah maipha zonna ah. Halleluiah. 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 Ka buk munte hong khangsak ta. Ka khanzia dingte hong lak ta in. Nangmah kammal simna ah, nangmah tawh hun lakkhopnate ah. Halleluiah. Oh, ka buk munte hong khansiamsak un Topa. Na khempeuh sem thei, na khempeuh hih thei, ukna khempeuh nang ahi. Natnate tungah a ukpa nangmah hi. Buainate tungah a ukpa nangmah hi. Oh, huihpi tuihualte tungah thuneipa na hi. Halleluiah, halleluiah, amen. Oh, breakthrough a piangsakpa. Oh, marriage breakthrough, financial breakthrough. Halleluiah. Oh, business breakthrough. Topa nang ahi, nangmah khut sungah om hi. Topa lungdam ung Topa. Halleluiah. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in a uk hi. Na kong pahtawi den hi. Topa na hoih den hi. lungsim naisim hong phatin kong pia ding. Na khempeuh hih thei hi. Na khempeuh sem thei hi. Na khempeuhte piangsak in a uk hi. Yes, amen. Nang kong pahtawi den ding, Topa na hoih den hi. Nisim naisim hong phatin kong pia ding. A hoih pen Jesu. Topa, nisimin nang kong bia ding uh hi. Na khempeuh nangmah na hih thei hi. Na khempeuh nangmah na sem thei hi, Topa. Amen. Na khempeuhte nangmah ukna sungah om ahi hi. 2020 zong nangmah ukna sung om mah bangin, 2021 zong nangmah ukna sung mah ding ahi hi. Topa, na tungah nuam ung. Tunin ka zak uh na kammal Siamah Cingnu tungtawnin ka buk munte uh khanin lamthak tawh hong tonpih ding pa hi mawk na hih manin ah, ka buk munte uh khan ziahziah ding na tate thupha hong pia ta in. Piakkhiatna khan ding thupha hong pia ta in. Sepkhiatna khan ding thupha hong pia ta in. Upna tawh kalsuan khiatna khan zo ding thupha hong pia ta in. Ka lungsim ngaihsut, ka lungsim puakte mahmah uh zong, Pa Pasian, ka buk munte uh khan zo ding na man thupha hong pia ta in. Upzawhna tawh piang thei ding hi, piang zo ding hi cih upna kote sungah hong guan ngiat ta in. Amen. Lungdam mahmah ung Topa, tuni a hong kikhawm thei lo pawlpi mimal khat kimte zong a sep a bawlna mun uah, sai neite sai mun ahi zongin ah Topa, o company a semte, an sai a semte, amaute om omna munah thupha hong piaksak ta in. Amen. Inn a omte, inn pan live tawh hong ente zong Topa, nangmah Kha Siangtho lawnna tawh ka zak uh kammal om mah bangin Topa, lamthak tawh hong tonpih ding pa, lawptakin nangmah maipha a zong thei ding mimal khat kim thupha hong pia ta in. Amen. Tuni in ah tuiphumna tawh teci pangin ah na mai-ah hong kiluikhia hi Topa Pasian. Khaiboih ahi zongin ah, Rolawm ahi zongin ah, Pa Siamte nuntakna limcitakin Topa na teci dingin hong zatsak ta in. Amen. A kituiphum mau le a kituiphum khit uh kilamdangsak ngiat ta in. Amen. Khamuan ngiatna, nangma ompih ngiatna, a nuntakna uh Immanuel Pasian neih ngiatna a thakin telsak ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Lungdam bawl Christmas te a kipanin ah 2020 nipi tawpna Pa Pasian hong zangsakin kuamah nuntakna Topa hong kipelhemsak het loin kimtak mah in Topa, 2021 hong muaksak ding na hih man Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Kum thakte zong innkuan mimal khat kim, naupang, sangnaupangte a kipan ah a kimtakin ah Topa Pasian, ka om omna mun pan ahi zongin ah Topa Pasian pelhem om het loin dawnkhuan hong pia lai ta in. Amen. Nong hopih lai ding na kammalte muak ung. O, nong ompih lai ding nong ompihnate Jesu min tawh ka muak lai ngiat uh hi. Amen. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna pawlpihna thupha in ah mimal khat kimte tungah tu le a tawntungin a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei.